mapidaweg titiang matur, majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, sané jagi pacang nyaksiang Ida Betara Masolah kali sané mangkin. Tunas titiang, jero petengan, jero penyarikan, jero petajuh, jero pinangari alias Kadek Goye, mangda prasida sareng titiang. Déwa Aji Sumawa, yéning wénten ring wewidangan parhyangan Ida Betara ring Pura Pusanggar, mangdané sareng tiki ring panggung genah titiang matur. Ratu Ida Dané sareng sami, lugrayang, sadurung titiang jagi pacang matur, ngiring nunas ica sareng sami, dumugi malarapan pasuécan Ida Betara sareng sami, pamucuk Ida Betara sané maparhyangan ring Pura Pusanggar, Pura Désa Balé Agung, Dalem Kayu Putih, pinaka Kahyangan Tiga Désa Adat Tusan, pinaka taler jiwa pramananing Désa Adat Tusan, lan Ida Betara Pura Désa makasami sané maparhyangan ring wewidangan jagat Tusan. Taler Ida Betara Dalem Panyarikan, Ida Betara Tunjung Sari sané ngadeg ring parhyangan Ida Betara ring Pura Pusanggar. Malarapan antuk ngaturang pangastungkara, puja stuti, ngiring kawitin antuk Om Swastiastu. Pinih ajeng sané suciang titiang, dané jero mangku pamucuk, lanang lan istri, taler dané jero pakpakan, jero mangku pamucuk, jero mangku lingsir, Pura Pusanggar, Dalem Kayu Putih, tapak-tapakan Ida Betara makasami, taler dané jero mangku Kahyangan Désa, Désa Adat Tusan makasami, dané jero mangku lanang lan istri, Pura Agung Kendal Gumi, sané prasida ngayah rahina sané mangkin, taler dané jero mangku, jero tapakan, nanak-nanak Ida Betara Dalem Kayu Putih, taler dané jero mangku, jero mangku paibon, makasami sané wénten ring wewidangan Désa Adat Tusan, ring makasami sané suciang titiang, tur mani kasucian dané sané jaga titiang sareng sami. Manggala adat, jero petengan, jero panyarikan, jero petajuh, sané mustikayang titiang, taler sané mustikayang titiang manggala prawartaka, sané wangiang titiang, angga-angga prawartaka makasami, jero kliang, kliang banjar, kliang pura, banjar kami, banjar alit, banjar kawan, lan banjar kalén. Jero prabekel, yéning wénten ring wewidangan, ring parhyangan Ida Betara, ring jepa sisi, taler sané mustikayang titiang. Iratu Ida Dané sareng sami, lanang lan istri, sajebag jagat Tusan, para yowana, lanang lan istri, sajebag jagat Tusan, taler manggala pecalang, angga-angga pecalang, makasami sané banget tresna sihin titiang. Bapak Babin, Babinsa, sané sampun wénten rauh, taler ngaturang wayah iriki sané banget wangiang titiang. Iratu Ida Dané sareng sami, ring rahina sané mangkin, ring paing nepak pucak karya kalih rahina sané sampun lintang, pastikayang titiang, Ida Betara Ratu Mas saha Raka Rain Ida jagi pacang masolah. Indik judul tunasan titiang puniki indik judul Pandung Kalah. Yén rereh ring ketatuan calonarang, taler ketatuan panyalonarangan, punika. puniki nénten wénten judul sakadi asapunika. Judul puniki lintang sampun satu setengah taun sané sampun lintang. Dané jero mangku pamucuk Pura Pesanggahan. Malih pidan ja wénten iriki Ida Betara jagi pacang katuran karya. Tatkala Ida Betara Ratu Mas saha raka rain Ida jagi pacang masolah, mangdaning judul sané kamargiang ring sesolahan puniki wantah Pandung Kalah. Sugra pang banget Ida Ratu Betara sané maparahyangan ring Pura Puseh. Prakanggén-prakanggén Ida Betara makasami. Taler Ida Betara Ratu Mas saha raka rain Ida. Pawisik saking Ida Betara Pura Puseh malarapan antuk jan banggul Ida rahina sané mangkin jagi pacang margiang piked pinaka jero bendésa Désa Adat Puseh. Sané nyolahang indik Ida Betara Ratu Mas wénten petang apok, Ratu Ida Dané sareng sami. Sané kapertama punika Madé Medal mawiwit saking Désa Adat Puseh. Tepuk tangan dumun. Sané nomor kalih Déwa Suta, taler mawiwit saking Désa Adat Puseh. Sané nomor tiga, Kadék Yoga puniki, taler saking Désa Adat Puseh. Sané kaping untat, sané kaping untat, rerehan titiang puniki malarapan antuk Jero Kadék Goyé utawi Jero Nina Hari. Tukang papan nomor satu se-Bali warsa 2021. Puniki juara papan nomor satu se-Bali. Sané jagi pacang dados pateh gedé, sugra pang banget dané Jero Mangku Dalem Serongga. Sané dados pandung, sugra puniki Ngurah Janur. Sané jagi pacang ngayah taler iriki wénten saking Akah Cani, Liku Désa Rai. Lawak Celekontong Mas. Sakadi asapunika, Ratu Ida Dané sareng sami, kaping untat, titiang matur suksma majeng ring pragina sareng sami, taler dané jero penabuh makasami saking Désa Adat Pina. Sakadi asapunika, atur pakayun titiang, lugrayang, yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring sajeroning angga sarirané Ratu Ida Dané sareng sami, mangda gelis puniki jagi pacang Ida Betara masolah, sineb titiang, atur titiang antuk ngucaran parama santi. Om Santi, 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 Om. Puput. Dados patut kadosané nika nggih, Min. Niki ring pura berapa dah? Mas Arum. Pura Anggar. Pura Anggar niki. Maler-maler ring dosa nika. Aja. Oh. Ada yang saya. Ini ada di Ubud nih. Dia mau ya? Sukawati sana. Sukawati. Tan madaging watangan. Ganteng niki, ganteng. Cantik, cantik. Ini, oh, yang satu. Ini sing aku. Jangan beli. Oh, itu kan, itu kan. Main ya, beda main. Ini kan ada. Sibuk zaman ini. Ya, ben soal konten kita. Ya, sing ci ora sih. Iya dong. Jelas ya. Udah. Masan ya. Belasan video. Sing senang. Apa? Habis. Sareng sami semeton, suksma sampun menonton. Suksma ugi nganica. Nggih, nggih, semeton sareng sami. Ini kang kenang ganteng. Niki semeton tukang kendang ganteng niki. Ganteng. Nggih, nggih, kalau teman-teman halangan pasti gas. Masih, masih jomblo. Tukang kendangnya ganteng, masih jomblo. Share, Ica, share, tolong share. Suksma infonya, Mang. Tanggal 23 di Ubud di Jungjungan malih. Sigaran Penarungan ya. Ya, ya, ya. Salam. Nggih, tanggal 30 di Catus Pata, Désa Tusan. Rahayu mawali, Pak Yoyo. Empat personil. Nggih, suksma, suksma. Kusuma Dewi, rahayu. Ané iPhone ah. juga apa? Yang gimana? Paling parah video nih, sisio nih. Ini ada kamu. entukan. Rahayu semeton dusun, rahayu maridana, rahayu, rahayu. Pedaging watangan. Kan, niki, niki, niki. Rahayu semeton sareng sami, ampura niki. Boleh nyapa siki-siki niki. Lihat ini. Op, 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 op. Secara stop ganyang ketepung li kunyit. Stop demen magamel roko malenyit. Yan wénten temen-temen di Kintamani, meli susu tiang ring apotek. Demen angkite polih ngadu raya ring Pura Désa Dusan Lamunan jani. Penontonnya kok semua cantik-cantik. Kita harus tepuk tangan dumun. Aduh. Sajan niki ring Dusan nggih, gumi maju, gumi berpendidikan, ampura nggih. Luar biasa. Ramah-ramah ida dané titiang riki, suryan titiang, kuangén titiang menawi wénten. Tumbén titiang polih kawan Ibu, titiang panyeroan saking joh, saking gunung, saking Tabanan Penebel. Tumbén tiang nawang kota, Ibu. Untung tiang telepon tiang sareng mantan tiang niki. Nggih, jelas. Wénten mantan tiang niki. Nggih. Telepon niku tiang, dados tapi, kénten di kadék niku dados advokat nggih. Nggih. Nggih, ados tuh muni di kadék koye. Adi ganteng nika. Telepon tiang, "Yan, Yan," gitu. "Inget nggih, ngigel di Dusan, Yan," gitu. Mangkin dumun Pak Dék tiang nu nraktor. Tiang di Tabanan geginan tiang di carik nu nraktor gedé-gedé gedé. Binuang tebih nika nu tukaan tuh. Lah ada tiang tumbén wénten dedauhan, putih ora tuntungan tiang traktor, Ibu. Énggal-énggal tiang mau basa batis nyemak motor hapus, Ibu. 700 plate motor tiang mai. 700. Ini nanti mau pindah amper ke Sedang, ya. 700 nang sisa ping 100. Asli 800 aku tiang mai. Wih, mabuk yang bikin untuk habisan ki. Itu bagus mantu di jalan bebas sudah. Tapi, oh, bebas. Kok kenapa bukan kok ngegas ya? Yang penting kan kondisi empasnya. Aduh, ngerah genah niki tiang paling ya Ratu. Rauh di Banjarangkan tiang, mungkulan riku nih. Ratu di Joy polon bawa menang niki berpikir tiang. Ukun tiang ngerah semeton Bali, ané ngudang ten wénten, ané mabayah ten wénten. Yén mentakénin, wénten dagang ajengan di pinggir jalan, ulang samping wénten perempatan nika, misi tulisan dijual lalapan ayam, betén misi pecel lele gitu. Ukun tiang matakon sing bani tiang nak kondén mapayas, kan bagus tiang. Nggih, takut tiang matakon dagang pecel lele, lele tiang pecel lele. Terus tiang masuk-masuk riki, aduh, yang kénten napi masa nika di jalan Muna nika, wénten ibu-ibu magandéng ajak bapaknya nika, sur kénten pakaian adat, makebaya ibu nih, bapaknya mudeng, kepung tiang, ané pun nak ke pura kéto jén tiang, pus kepung tiang, liwat menang kaja, mereren di bengang, eh Gus, ngujang tiang uber Gus, lipatan ke pura, nggih tiang ke pura, tiang nak mulih, kéto. Ratu nak mulih, apa tiang kepung, mriki nak simpang niki umah tiang gajah, kéto. Mémé Ratu, mabalik malih tiang. Ngantek tiang mriki, napi wastané nika, di margi ané ka Pelinggih nika, menékan nika. Ya ngantek tiang nika Déwa Ratu. Gumi sugih niki, ada tenang apa, motor jelék sertian niki. Paling ten Yamaha ni gedé niki ngebut Yamaha napi ada di Yamaha Paramex. Tuh. Nah. Oh, Nmax. Yang penting misi mémé. Wau tiang kénten parkir penuh Déwa Ratu. Ida dané tiang untung wénten kénten niki, napi wastané niki? Nénten wénten ba kénten ida dané tiang riki dagang kedis kéné nika. Nggih, beli Wayan Siung nyén ada. Nika ngucap-ucapin tiang akan ramah Déwa Ratu. Alih tiang, eh, Ruben teka, kata tiang. Eh, beli, adi Ruben tiang nika beli Ruben, rupanya bencong. Masa tiang unik tiang nika bencong, dan ini tiang cewek jet metik. Jet metik jegég, montok kalau makadik, kan. Matiosan malih kedik. Kita kenapi nggih, pang polih titiang matur, sareng ida dané titiang, suryan titiang, wangin titiang, riki sareng sami nggih. Om Swastiastu. Ada sareng sami, rika sampun napi sané klub kauh nika. Kan kita agama Hindu nika. Harus semangat nggih. Sira aturan wangian agama dua yén ten ida dané titiang sareng sami nggih. Harus semangat. Sira ten kayun nguncarang Om Swastiastu madak kelem ngentut 3 bulan. Yang semangat nggih. Om Swastiastu. Bu Gék rika, jangan apa om. Onyo takut gelem ngentut nggih. Sakéwanten kenapi nggih. Ampura jero sareng sami, Bapak Ibu taler nggih sareng sami adik-adik nggih. Ampura tiang ungkul-ungkul tiang nggih, Ibu bedan nggih ampura baper banget. Aduh, tumbén tiang polih kecunduk, polih ngatur ayah, aduh. Adik-adik, udah pada sekolah nih? Aduh, suwun masuk tengah terus kénten nggih. Oh, niki, oh, kelas kuda niki. Hah? Niki déréng masih masuk. Nih, nganti telah suaka gigit konan, konan masuk. Kita kenapi nggih. Aduh, dan kenapi Bapak bedan melinggih dalam tiang-tiang dhuwur gini. Ampura banyak-banyak galak belinya duran dados nggih. Nggih. Adik, kelas berapa nih? Ini yang diganteng nih kelas berapa? Hah? Kelas berapa, Dek? Kelas 2 SMA? Eh, Diki, yang di belakang yang ganteng kelas berapa? Adek dah, kelas berapa? Hah? Kelas 1 SMA? SD, adik truna kelas 1 nih. Sira peseng nih. Nak ada jelema tuh. Sira peseng nih. bisa bahasa halus dia matakon, sira ngeseng, hah? Lah, sing ngeseng. Siapa mananya? Eh, namanya? Depok. Sira? Depung. Depung. Depung, aduh. Depung. Oh, pung, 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 sira pung. Udah diajarin nyanyi dah di sekolah adik-adik? Nyanyi apa? Niki nak alit dua kadang niki. Nggih, nika lila lilu lila lidang, jero lakiné nak nika seseret nak mayadnya nika. Lila lilu lila lidang, lila liang, lilu sebet, lidang ilidan. Oh, amun wénten sekadi niki nggih, ané liang ya, kénten ané sebet ampunang buat ke pelinggih kan kénten nggih, Ibu nggih. Niki suksma niki nak ikan niku nalit ampunang kénten niki arti nika ampunang nika, mriko mungkin hati-hati dados nggih. Tapi nyanyi apa di sekolah? Yang ada burung-burungnya pernah dengar adik-adik tuh? Pernah? Yang itu pernah dengar? Ya. Burung kakak tua, burung adik muda, nenek sudah tua, giginya di jendela. Eh, tante waktu kecil nyanyi gitu. Tante, kan. Pegang apa, Dek? Bejong gagah. Bukan bejong gagah. Tante cong haceng. Ini bejong harga goceng. Tapi kita nyanyi ya. Nyanyi apa, Dek, bisa? Hah? Batur Kintamani, betul? Ya, Batur Kintamani katanya. Aduh, tiang yakin niki ring pusat memang pusat seni luar biasa. Nggih. Nggih, nika pelawak-pelawak duwé sampun rauh nggih. Tunggu malih jebos nggih. Ampunang budal dumun nggih. Ada Celek Kontong Mas, ada napi saki Akas Canging juga nggih. Nah, ada napi Pandung Janur, Murah Janur ada, Mangku Dek Seronggo dan sebagainya niki. Sami pergino-pergino senior kan niki nggih. Ampunang budal dumun. Ya, ayo Batur Kintamani. Ayo, nah. Siapa namanya? Bojes. Bojok, bojok ke Jes. Siapa? Masa kata Aris. Gus Bawang. Urangi, aku urangi. Apa nang dikurangi? Ayo, ayo kita nyanyi. Kebus-kebusan lahar Gunung Agungé, nu kebusan kena beli. Ayo. Rikala adi sing nu di sisin beli, ulian beli-beli padidi. Kesiran angin di Batur Kintamani, ngingetang kén ragan adi. Né jani suba sing nu di sisin beli. Aluh medasi. Enak muan medasi ya. Boleh ya. Pidan mula saja beli kén adi, ayo. Sing bisa beli ngajiang tresna. Né jani mara beli merasa kilangan. Dia beli mawali. Ayo. Kajumani, kajumani beli, adi nyamu mawali. Luar biasa. Tepuk tangan untuk anak-anak, ayo. Kerupuk udang dikasih bubuk, tepuk tangan untuk penabuh. Aduh, luar biasa penabuh-penabuh senior titiang manten titiang pura nggih. Jero penabuh sareng sami, aduh. Sira ten uning iki penabuh senior titiang saking Gianyar ya, titiang nggih. Gianyar nggih. Duh, ampun sering napi wastan niki festival penabuh titiang niki. Aduh, napi malih tukang gupek niki. Tukang gupek sareng kalih. Bayu nu gedé-gedé tiang sing bani, Pak. Tukang gupek kena ngurut-ngurut jit. Jit kendang maksud tiang. Masa mai ngurut barangé patuh. Nggih. Aduh, munyin gupekné pirang wau. Aduh, ané si malu bayu nu gedé. Oh, tiang kejaba celpang, celpang, dut. Celpang, dut. Ibu PKK-nya itu kejaba lén ingat tiang munyin gupek wau. Kapak-kapak, gedé pét, gedé pét, gedé pét. Dan tiang atur munyin gupek anak pura. Tiang sing dadi gupek, lalu tiang aku dadi mangku di Penebel. Ini mangku kayangan. Ya, kayangan jadi saya tak milih. Ini ada nang napi tiang tukang ugal itu deh. Curiga kéné malu di pesu tiang ampun. Nur nyor nyer nyor nyor nyer nyer nyor nyor nyer nyor nyor cong cong ada bencong. Masa yang mau juga tukang bencong. Tiang kenapa? Tukang suling cewek juga ada. Aduh, Gianyar gudangnya seni luar biasa. Aduh, Bang niki wau ini. Cocok niki. Ring Klungkung bumi berbudaya, ring Gianyar bumi seni. Waduh, luar biasa niki perpaduan sané becik niki polih ngayah. Pang ten tiang jauh-jauh mangkin pang sareng niki, pang kénten nggih polih ngatur ayah seni taler sareng-sareng. Sampun apian magenjeng nggih. Nggih. Nggih, siap. Wow. Ya, tepuk tangan dulu. Ini pengayah baru ya. Luar biasa. Oh, ternyata luar biasa. Aduh. Pang kéné boleh menabuh, aduh, Déwa Ratu. Dan kenapa? Siapa? Oh, yang mana? Oh, ini. Mangkin kok Bli Gus? Kok di sini, Bli Gus? Masih ingat sama Ayu? Iya, nah. Ini Ayu yang di galian C loh. Galian C. Iya. Beli kosa masih nganggo 5.000 sama ké. Di sana di galian C 5.000 menjujuk rong tali nungging. Ampura, yang ada nasi tiga itu di atas 5.000, habis yang 5.000 terpaksa dia nungging ngambil yang 3.000. Yang mana? Liga siapa namanya? Ya, mana? Oh, berarti tumben ketemu nih. Oh, iya. Oh, iya. Oh, yang di ban nganang ya. Bilang ada ban nganang lah kan itu. Nih. Nih, berarti nak beli bis. Ini saya. Udah datang ya ke sini, di Bang Gerah ke Renon, sama Senaya. Ah, Bang, Bang. Ini pasti udah biasa ya. Sing om kan. Mas. Col, bu, bu, bu. Permisi tuh. Kudu nih kan mulu lanang-lanang mulu gitu, yang ada kena mulu gitu, satu cinta seribu dusta. Tapi terkena hati nih, jangan lanang-lanang, emang mesti hati ya. Nah, yang itu yang wow, beli-beli wayang mana nih kalau nih? Yang mana? Oh, yang niki? Ini kayak nih. Wayang Setro. Ini wayang Satro nih. Beli kan di rumah. Ini 200. Pesu nganti apa bikin. Kita kena bingin-bingin. Kena nih. Tuh, bangga tiang tua jauh makasih. Akéh kantun pragina di belakang senior-senior titiang niki Déwa Ratu. Titiang bagus panyeroan ring jagat Dirah Diraja ngiring pamargan Ratu sesuunan titiang Sang Awerat niki ring jagat Dirah. Walu Nateng Dirah, Inan Liak. Profesor Liak niki. Oh, niki tiang masih wau tamat sarjana liak masih tuh. Iya, di sira kayunan muluk ngeliak, dados daftar sareng tiang. Kita kan api nggih, gratis. Nggih, tapi uang bangunan nggih 5 juta kan. Tapi kan api nggih. Ampunang kena negatif dumun liak nggih. Liak niku nak utama. Lincaran aksara, lincaran aksara niku sané masuk di liak, sané ke keyboard niku. Nah, sané mau tergantung sang sané nganggén kan gitu. Untuk tiang tua tahu. Nah, ada ajak titiang iki ngaturang ayah. Panyeroan niki jegég makété-kétéan. Yang reraan pisan didin ngaba jegég niki. Makan klinik tiang ada ajak tiang ayah. Yo. Ayu Siska Waryaningsih. Yuk. Nak mula apa ngajak ayah lihat beliau. Ada baju kotak putus lepas kertas susah. Yuk, ujang monyang ya jangan lepas kertas. Jangan lihat burung mana bangsa ngeli jajo. Aman. Oh, gitu. Kalau malam namanya Ayu Siska Waryaningsih. Amen lemah di Tabanan di Gajah Mada di parkiran rereh Madé Gedé Sulendro Yaso. Mendanu lah banget niki. Ya. Iya. Sira niki. Nah, nyén ya? Nyén, nyén jeneng ya. Ah, jane, jane, jane ini nyén. Adah, cang petawang cang nih. Jalinan benih. Nyén. Petawang cang kamu ke peken Galiran apa ada? Maksudnya? Eh, sing dagang uyah di tewel nih. Awak-awak bibih nyi matur di cang terang ayah nih. Eh, makin nak sira niki. Nak sira nih, nak sira nih. Sira niki sira. Nyaman niki nih. Eh, Ilu lalu mungkin. Duh, Déwa Ratu, Niki senior. Saja, Rai. Aduh, mangkin nuwun senior niki ampura. Iwang tiang cuaca tiang. Coba tawang nyi Rarung yang dia takon nyi. Aja. Ila Rarung. Aw. Amun kene engal-engal pesu lo, engal-engal pesu lo. Itu dari suruh kuah-kuahnya pedapiak sebetulnya. Alus, senangnya alus, ah. Kalau mengecos nih, Mang, kalau mengecos. Nala, ila Rarung jegég. Engal-engal lo, engal-engal pesu lo. Sira meleben sapi niki. Nyarani sapi, nyarani sapi. Kenapa kok? Aeng, sapi, sapi, jek sing sapi. Kenapa tuh? Kebo. Rai. Iya. Yang kamu dari dapat siap. Suba sayaga males, suba sayaga lah. Itu aja goyang, ini goyang. Oke, tahan di sana. Duduk, duduk, di samping rumah makan. Kan baik pemangkunya. Woi! Ah, pemangku. Woi! Tina jayanya. Pemangku, dua tahun ngomong lah, ngebuka yang enak. Ye, ye, ye. Sekolah ngomong, sudah, nah. Ibu. Aku harus jangan ikut depan. Yang kan nyaman, Bu, ah. Aja. Swastiastu, Ibu. Swastiastu, ada sareng sami. Lo, udah boleh kerja, lo. Ya, lain. Ah, Swastiastu. Iya. Oh, beli wayang sandro. Swastiastu, sayang. Nyanyi, nyanyi. Swastiastu, sayang. Swastiastu, Miss Sandro. Swastiastu, Miss Sandro. Wow. Jangan alih penabuh begini. Lihat ke tangan penabuhnya. Yang mana tadi pelopornya? Yang mana tadi pelopornya? Biasa, kali dirimu gitu ya, tukang gender, nenek, nah, buang, nah. Cek, nenek. Tapi dah, dong ya, dong ya, dong ya, dong ya. Ada durenan landing aja ada. Yang mana bapaknya buang tuh? Oke. Apa nama? Bencong, not bencong. Sira menikang bencong, bapak niki orang bencong. Dia nak mula bencong yo. Ada cek, bisa nih. Alah, oh, berjani zaman Betara. Eh, besik kopi teh. Oh. Ini enggak, eh. Kenapa? Kenapa? Inggih, Nyi. Sabunné baru sing dadi kena kopi. Sabun baru. Tapi semangat buat penabuhnya, suksma banget titiang. Ngiring penabuh titiang niki banyak apa, sayang? Ini apa, nah? Boleh tukang jengkol, kan? Tapi tuh. Sing dadi tanyan kopi, no. Nah, nika buat sabunnya baru, udangnya baru. Kalau ada kena sandal, sanglir. Awak kira bisa dipegang jalur sandal, wangi. Aduh! Jangan dirimu ya. Ajan. Oh, ya. Apa maksudnya, Pak? Eh, Ratu. 1-0, yes. Aduh, likur, likur kejeroan tunasan lagu persitan. Nah, ujian kenapa hari ini lunas persitan? Aduh, Ratu. Niki jangan likur serabi, itu kita minyak bisa mencaru banyak di Gianyar. Lah, apa sayangnya? Seberapa? Ada kan yang dikasih eho ya, dikit aja ehonya, sayang. Alah, ada udang barat nih. Oh, buah. Cek, cek. Angkat, angkat, sayang. Enggak suaranya. Angkat lagi dikit, deh, angkat. Angkat lagi dikit, mixer ting deh. Cek, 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 tes, cek. Kedengaran di belakang? Kedengaran di belakang? Cek. Angkat lagi tuh ya, angkat lagi. Biar nggak bekam suaranya. Iya. Cek, cek. Jangan dikasih itu. Iya, tepuk tangan buat tukang soundnya. Katakan sekali lagi buat tamunya. Silakan uning kemudiannya. Nah, kepeng di sini. Sami. Duh, Ratu, baru beli wayang, ngelut bangkiang tuén. Engkén? Engkén semua mongkong nangkong. Swastiastu, Beli Sadra. Yén, yén. Ternyata tukang suling ini sadra. Ini sing. Sing, niku nak Jawa, niku nyuling. Awaknya tukang Jawa, tukang Jawa engkén? Eh, bin selamat ada. Bin selamat. Bibir jebeng sing nyidang ngap. Eh, nak nyuling blok itu jenang nih, coba nih nyuling beli. Siapa, Cang? Beli, beli wayang sadra. Sing cepat sih, nih, suling. Jani, orang cak jelas mereka coba kita ini bungut ini sing makin nyaman suling nah. Nang sing bujoh bungut ini nah. Nak nyuling nak lo bujoh bibihnya biar ganteng tukang suling ini sadra. Sudah dia apa sadra? Lah hidup belum. Ampun Bapak nggih. Bisa kena sandal metunya. Nah, yang di belakang bisa. Siapa namanya, Pak? Yang sadranya siapa namanya yang ganteng itu? Eh, Prajani William, dia darahnya si Selo. Ah, jadi ada William, William, William. Acung saja kena pasang teman di pakatnya nah. Ayo, saya kena buang nih. Nggak boleh gitu, saya berat giginya nanti. Orang dirimu pada mabulu. Apa yang kena mabulu? Kumis nih. Kok lo beli sadra kan, Pak? Jenggot pesu. Akah gigin beli sadra pesu kok. Yang iko angon kurnan ke? Engkén? Dekat panak tu, eh. Engkén dekat? Susah kokong betul. Kokong, nong, misi tadi lah, gitu. Coba ni nguling, jadi coba ni nguling, sekali itu dari Surya Kuangnya di Jari Kektusan, Banjar Kaja Belia, Banjar Kulon, Banjar Angin, Banjar Tengah. Coba ni lagi tadi. Bujoh apa kenyang bungut-nya. Coba dilihat, coba, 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 coba. Pak, sini, sini, penonton di ajeng. Nah, coba nyuling, coba nyuling. Oh, kan bujoh bungutnya. Coba nyuling, kenyang nyuling, kenyang nyuling, kenyang nyuling. Coba nyuling, kenyang. Ah, kan? Eh, ini belum. Makanya lu sebungut tua. Bungut, bungut, sing dadi mantun bungut, ida dané Surya Kuangé, alit-alit, adik-adik yang pintar ini banyak nonton penglingsir, nonton. Sing dadi nonton bungut, bungut, sing dadi orang bungut kasar tuh. Tapi halus. Nyaplok. Orang bungut sing dadi, cuma yang di Ada apa lagi bungut? Woi! Nah, ini mau bunyi di belakang. Ayo, ulihan sudah masuk. Yes, sama papa. Ulihan, ulihan. Yang di Gianyar ada itu. Keken. Gumi, gumi istimewa. Ya, cara di Gianyar, coba uli kangen, uli kangen balik. Oh, ya, cara di Karangasem, ya, Ken. Ya, di Karangasem, Ken. Logat, ya. Uli gedé ke cenik, uli gedé ke cenik, ya, Ken. Ya, nak beralih ke mau. Eh, Wayan, sebetulnya main. Ini ngajak Wayan main. 15 menit ngomong kita bisa cikup sama dia. Yang di Karangasem, yang di Klungkung, ya, Ken. Yang di Klungkung. Ah. Berejek. Baca. Kayaknya yang uli Klungkung. Ah, bisa. Jani, konen nying liung lah nyamot, tunggu mangku nyamannya. Sajang gak bernyamar kan? Lendok. Jadi dianya keket sepenabuhan. Bani dia orang. Yang sing kengken baik-baik penabuhan. William. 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 Weh, William apa nah, Selo? Ah, yang di Gianyar gumi. Yang Gianyar keket. Gumi Soleh. Gumi Soleh. Ih, aduh, Soleh. Beli nasi beng leneng. Nasi beng leneng, bungut yang bensin trotoar. Lain aja cuma tiang yang di Tabanan. Cuma ini penebel keket. Yang cuma tiang di Tabanan kota kain ngajo, ada ke Babahan, ada ke Penebel, ajak ke selatan, ada daerah pantai ke daerah, yang di daerah Kerametan keket. Gumi Tengah. Oh, Penebel ada Kerametan, ya, munyi. Nah. Yang di Kerametan keket. Gumi Tengah. Untuk jumur dilihat itu. Maksudnya jangan dilihat ya. Dia nak lali kemo aruh lihat ibu ku. Tuni ibu mai kung sing anak lo dangang lah di kutu. Di Keramitan dia cuma yang di. Ya di Kutu keken. Jelema orang ngelasan. Jelema orang alu toyo ngamu cuma yang. Maksudnya? Akhirnya niki ibu jero digeknya. Keken. Eh, ama ada di pada po Nyoman, eh Nyoman ada nak ijo lasan. Ijo lasan sing alu. Nyamu tonyo. Sing mana mulih ya. Tuh. Eh, logat nak pada lén rai sing dadi nak nyacat gitu. Sajan berbeda-beda tetapi tetap satu. Luar biasa apa beda. Ah, dan ada di dusan seru. Oh, ada nyamu Gianyar rauh ngaturang ayah megamel. Saja di dedane wangi di dusan bersatu tawangi nang rokaryone nang rumah. Luar biasa lah. Mantap mantan, tapi kita satu. Jumlah mantan. Eh, lo. Sira mantan tuh. Pak Wakil Bupati, mantan Wakil Bupati. Eh, jero desa. Ah, ah. Aji Bawo. Aji Bawo. Di mana kau? Aji Bawo. Aji Bawo. Jero menesa yang dados tunas titiang jero, yang ngera rabi ampunang ngambil ani model kene. Maksud di model kene keken, gendang di papat tengah, di rumah di papat tengah, di rumah pecah kebon. Nah. Yang niki ambil ani rabi, ajak jalan-jalan ke Pantai Kusamba luung cantik. Eh, jelas. Ah, jelas, apalagi di pasar Gel-Gel, ini songket aja Aji Bawo. Oh. Cek ya, ajak jalan-jalan, kalau enten jelek nih. Jelek apa, jelek apa, jelek apa, jelek apa, bisa jelek, bisa jelek, cang, eh. Di mati bermasalah, beda. Eh, di mati bermasalah, hidup sampai bumi tenseng aja jelek di rumah. Sampai kalau ini jumah kita berdebat jenangnya, ken nyamannya, pisagannya, di nanti satu natas, sekali pulihnya. Ini kita mana dong, ini bisa lihat. Itu macam-macam dadong tiang sama-sama tuh dini. Pusing nih ngau tuh. Maksudnya? Gas kajeng Kliwon niki. Engken. Selikaon dadong tiang di pemelana. Nengkleng melur. Mesuang, mesuang calin. Dadi culuk. Dadi culuk. Sing. Dadi rando. Sing. Dadi bocor. Sing. Dadi sing putih. Aing, mesuang calin. Mesuang calin engken. Nah, gigine ketus tuh. Yo ketus nyelekek gede. Kita nuning riki ring Klungkung bumi berbudaya. Itusan bumi berbudaya. Budaya dikit. Yang seru dikit, yang wénten nak séda, wénten nak padem, usan nika nak mabenan. Ah, terus? Terus mabenan nglurasin. Nglurasin? Usan nglurasin manyut. Manyut? Mabenan nebus. Nebus? Lingian. Wéh, pengapahin ngamah bagian lidi, ah. Mecelap kenana nepi dane. Ah, dan tigisnya ngenang bungut, ya. Lembut mecelap. Ajan. Yang cara ditusan, keken. Ampun, metebus, lingian, betara yang bulu nak rong telu niki. Setengah. Tengah awak. Papan teh. Tengah epat. Ibun teh. Yang masalahnya keken. Niki bencong teh lantas mati. Ijo jang betara dong sing kos betara. Aduh, belum. Ini kan jalan. Soalnya kami sembilan ke Karangasem, kanan kiri jalan, Pak, ke kanopi, kanopi jalan, betara bencong teh linggih di samping rong telu. Makunci. Jangan kanopi. Au. Hujan angin langsung pilek betara tuh. Lo makan sekali hujan angin makunci betara. Rauh ada peti senano nang. Nah, itu betara bencong to. Mangkin nanginan di betara ring susah, iring tiang ratu tangkil mangkin. Kriot, tek. Membuka pintu kanopi ya. Idi siapa sih yang main Eka? Yang lucu jadi. Iya, nang salah. Sekat, cepaka, woi. Eh, William, sayang. Nggak, saya bukan penderita kanker, William. Nggak, lagi, lagi, lagi yang tadi itu ganteng saya tuh. No, kangen. pembalap cai kéto. Sekali lagi tepuk tangan buat Williamnya. William, sayang. Kan belum selesai tadi likunya, ini megendingnya. Makanya dirimu jangan megang HP, gantengku. William. Oh iya, yang ganteng itu William. William namanya. Oh. Yang di sebelah tukang gemblok, tawangnya ada. Nyén? Beli Leo. Leo. Leonardo. Pang keren masih itu. Semangat, penabuh, penabuh. Penabuh semangat, penonton semangat. Niki, niki ampun, niki ampun, niki. Jadi, mintain aku sama Bapak. Nah, sudah Bapak, mana sakuannya Bapak? Ampunang arak nika. Enggak, jangan dikasih arak. Ah, enggak mau. Enggak. Apa beli? Masa beli? Oke. Alah, ketawa kan udah pimpinan tuh. Oh, Nanda tuh. Awas Nanda sing ngibingin. Nika pun Nanda pun akénan tuh wau tuh. Oh, tuh mau payas, akénan sareng Nanda uli tuni nika uli kita tuh. Iya. Ya, semua, Pak. Semua nak pernah. Oh. Niki, niki, semua nak pernah. Ayo, Rai, ayo, Rai. Oleh pengibing, Rai. Ada pengibing nggak? Siapa pengibing? Oh, Beli Satra ngibing. Siapa kurangnya? Adik-adik yang ganteng-ganteng, adik alit-alitnya belakangan ya. Pemudanya kasih duluan ya. Pokoknya joget khusus niki untuk di pusat niki. Nih, ayo, Beli Gus. Niki joget khusus niki. Joget bungung suling besi. Joget buung beling sing misi-misi. Ayo. Ratu, ratu. Ayo, pergi, pergi. Ayo, Nana. Ayo. Ayo, Ayah. Ya, aneh ya. Ayo, pemimpin. Ya, dari pemudanya sekarang, pemudanya. Yang tadi mana? Nana, Nana, itu, Nana, itu, Nana. Sayang, boleh Bapak nanya? Kakaknya, kakaknya. Boleh Kakak nanya ini? Enggak. Tak kasih uang 20? Enggak. Uang 20? 50 mau? Enggak. 100? Ya. Enggak. Enggak. Berapa? Kan bagus gitu kan, anak alim. Nyanyi, nyanyi, pirang ibu ada jegégnya. Engkén, Kak. Tadi setengah, dah. Engkén. Nyupir tuh. Di kona. Engkén. Begini, cik, cik, cik. Ah, jangan tonton saya. Sambil nyupir terak, ibu gedé. Ingkal-ingkal. Ayo, pengibet berikutnya. Nah, aman aja, Alex sudah bikin tuh. Ayo, silakan. Ya, tepuk tangan buat dia, Pak Mahidi. Mana? Mana nih? Mana nih, mau nyanyi gitu? Di jeroan, di jeroan, di jeroan. Iya, Dewa Mahedi. Dewa. Ini Dewa. Ayo. Ayo, pemimpin terakhir, kecil-kecilnya. Ayo. Sama. Ayo bertiga, bisa bertiga sekalian, ayo. Ayo, nak, ayo. Ayo, ajak dulu, ajak dulu, Mé. Ajak lima, Mé. Bareng, ayo, ajak lima, ayo, ajak muni tadi. Ajak banyak bisa. Ayo, bangun, Mé. Ya, siapa namanya? Oh, Bima. Oh, ayo. Ayo, ayo. Ya. Karena pengibingnya kecil-kecilnya agak mau ngibing, dirai, nak suba tajeg Sang Hyang Pasangga di pati, tugas ngingetang awak ngatur. Atur saja, Bunda. Iraga dini dadi panyeroan di jagat Dirasa dan pang sing aku kasar, yakin wajah. Suka kayun né baosang. Liang kena déwék jani ajak Ratu Rama jani lo. Apa né lanang kena? Dini maring Dirah nyiwi. Ih, raga jaga dadi panyeroan, jaga Dirah. Sesuunan Ida Diah Sri Walu. Ngiring minangka di pamargan Ida Sang Awuran. Ari kéné jagat Dirah, walu Dirah sari kelontar sari. Yang domade mawas. Aratu Hyang Betari sesuunan titiang iriki ring Dirah Diraja. Patut durus mawungu niki titiang wangda Ratu sampun siaga mangkin. Jagi napa nyuwun tel pawacanan Ratu, durus-durus mekaten Ratu. Durus Ratu, durus anggané Ratu medal. Uri pangkacan diri. Macina ritatkala anak Ida pacang kamu. Uri satkala yatmaka pamurwanikanang kira-kira. Sri Walu nata ing Dirah kang pepasih piata tanana sing salu. Uri wus malengga ana saturan maka sisyanira maka. Wiparayanira medal ing ngarep agung rasa paurasa. Inggih patut durus Ratu. Puniki Sang Hyang Prasangga Dipati sampun ngerebeng ring niku. Kaluihan ikang sarira. Parhyangan ring angganing Ratu, ring kaluangan Ratu Pecalang sekali mangkin. Wah, bibi paliwara dini. Inggih, titiang Ratu. Wah, kita rai kuyang. Inggih, titiang Ratu. Aja, aja, aja kita muji-muji ritual maka tuan. Nunas sugra pinaka nawegang titiang boya nyamuji Ratu. Titiang matur sakadi sakawéntenannyane Ratu. Inggih, titiang. Aja kita lenganing priyaga nyang ritual maka tuan. Inggih, titiang sampun siap. Titiang wantah sairing, sampun wénten pawecanan angganing Ratu tatkala Ratu. Patut durus, Ratu. Inggih, titiang. Kumawa sarwa sira wani materi kahanan ikanang sabun. Inggih, napi niki? Sampun macecingak ngan Ratu ring becingan. Wadian ramya yatri kanang canda patuh. Napa menantu diri sampun niki lemak. Yatri ramya sampun niki, panjak-panjak angganing Ratu, sisian-sisian angganing Ratu, sampun pada tangkil ring angganing Ratu. Jagi napa nyuwun niten pawecanan Ratu? Tangkil ya. Siaga, siaga. Men, men yén mingkén ri sapuniki lemah kekuatan. Siapa wani lumiat, siapa wani lumiat? Wani ngapa, wani ngapa? Yén ada wani. Tan wénten purun ring anggan pahamning Ratu, sami nungkul ring anggan. Nénten purun nyambut pagar. Tios tatan udanan angganing Ratu, tatkala medal. Wah, bener luir satur kita matur. Paling ke manusia jana pada, buta jin setan kamar, bergala, bergala, yaksi, yaksi, wong semeton. Sami ngadep kasur nungkul ring angganing Ratu. Rep, rep, sirep, Ratu, kadi rasa kangen, kadi kangen kau. Menawa tejuga ikanang déwata catur loka palune, déwata nawa sagune, Sang Hyang Sapta Resi, kula tetes angen kraman siluan. Sami punika nungkul ngadep kasur ring angganing Ratu, ring kawisésan angganing Ratu. Apa sawityan sama? Napi sané nglantur? Napi sané mawinan, Ratu? Ana lén pri pakat pri bentuk panjiwi. Tapi, tapi pantran Sri Hyang Hyang Betari Marikanan Kayangan. Ida sané malingga-lingga ring Kayangan Dalem, asung waruna anugraha ring angganing Ratu. Aji campur tala, aji calaran, angawi siji marikanan antu. Campur tala, aji calaran. Nika sané wisasang ring anggan Ratu sakadi mangkin. Wah. Inggih. Madep itu, kawingking, kawingking. Sinampura Ratu batis tiang semonten. Nah, pun bedal riyin wau, duh. Nah, pada kawingking, nah, pada Inggih, kawingking. Titiang durus, ya, durus, Ratu. Masih Raden Tirta Amerta itu. Dengan warna. Sampun yan kasidan sira rabi niki. Umadep nata pinaka ratu di kanan di belakang. Mamurat makin dari kiri jagat nirah ratu. Uli kanan-kanan candra patu, warga makabehan, sumuyuk wangi kanan wangi. Sami puniki ngaturang subakti ring anggan Ratu sekalian. Sami asembahan. Wangkana juga ikatan jana patut. Kon surun-surun bakti kelawan iki. Angilingaken ikatan kayangan. Onang anang yadnya, ya angami sukerta. Itu cuma. Ini madaging-madaging aduh. Awinyan mangkana sida kerja tanggerang sanang tanggerang pangan. Sida sané mawinan kerta jagat iratu sanang. Gemah ripah loh jinawi. Sanang pangan. Menawa kita sampun kamuluka, sadinan mangkin kita maputang. Sané mangkin kita sampun ampi kayun iratu. Ana mayar sira nami pipraya asuci laksana kuat ada dadi bali. Iya, saja wong satya. Jani kodina menang. Mungkin dalam hidup becik, mangane ratu besucian. Iya, titiang wantah saine ratu. Lah, oh, sampun siap. Wiranti pasucian. Sampun, sampun, sampun. Ayo, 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 lumaksana mari kadang. Saudara, saudara. Sadurung asuci laksana. Napa parangan medali amolahaken kanan alam. Inggih titiang wantah sairing Ratu sampun ati, Ratu. Jauh, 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 jauh. Tiwasan iring titiang Ratu ada Bali. Riantukan sampun jangkep ulah palianane Ratu Ida Dané Agung. Nunas sugra titiang Ratu. Napi rane wenten malih susukan Ratu ring Bali dados Dados matiosan tata wedanane Ratu. Ritatkala mangkin Ratu. Napi sane ngranayang Ratu? Uli sampun nyangga sasuci laksana antian umenget sira raga karmacara. Eling angane Ratu ring indike ane dumun indik napine punika, Ratu? Wananelen kawangsulaken ikanang panglamah. Yata kawangsulaken anake Ratu. Pinaka atun aring. Eling Ida makesiab Ida, eling ring indike malu. Kawangsulan punika duké nanging patut. Nunas sugra titiang Ratu, napi sane mawinan dados sakadi nika? Yatun matang len kaselah sira nanake Ratu mangalih anglaratan anistian lokan rana. Duh, Ida Yanak kesenguh punika nglarang penestianan lohan ranjana. Angga kasenguh lawan sira ramene. Ratu, sami masembuh kaler. Inggih, patut pisan Ratu mangkin ampun. Yen kene luwih rancang-rancang. Tanpa aji, tanpa aji kelakuan kanan kira. Ratu nunas sugra titiang, sayuwakti sakadi pawacanan Ratu. Nirdon, nirdon angane Ratu. Sakadi mangkin angawuran iriki ring jagat Nira sapunika. Kayun-kayunin riyin sapunapi sepatut dadi. Wus karya saturang makut. Menawa dong bener luwih saturang tetu makut. Yan tan sida sira rami meme. Pangwales kancuk sekarupan kanangan turun dayu. Menawa tan sida. Yan tan mrasidayang mangkin ngwales sungkan kayun angane Ratu sakadi mangkin. Nirdon, nirdon angane Ratu dados sang awrat iriki. Mapan kita pinaka anel-anel sira rami meme makut tangan dengan tangan tiga sira. Ya, sapunapi titiang mangkin? Titiang. Sira rama yén aminta tulung lawan kita mangkin. Nggih. Lumampah kita marikana. Jagat Kediri Diraja. Mriko tiang ke jagat Kediri Raja. Tugas tiang nika mangkin sapunapi? Lumucuk kita marikana kayangan dalem marikana tepi siring kanan Kediri. Nggih. Tiang pacang kayangan dalem ring Kediri Raja. Mapan sira ratu sampun kamunuh. Rakriana madrian larapan dewa seraya marikana kayangan. Wah, riantukan dari Patih Madri, riko ring kayangan dalem, kita nunggu yasa sapunika. Lamakana kita kamunuh. Uwit ana wicara sangkaning saturan sira ratu mati. Sangkaning Patih Madri ane ngayu beko ane sekali niki sapunika. Yan sampun sida kita katutup. Nggih. Yan bencana kejahatan sira ratu mati. Matiang tiang ipun Patih Madri. Yan sampun ratu mati. Maling-maling Kediri Raja pejah. Langan agawe pralaya tanah. Merasa elah, elah pacang. Rahayu. Kediri Raja. Inggih, ada titiang watas ngiring Ratu. Ayo, kita ya. Ulun, ulun. Inggih, ada titiang watas ngiring. Larang kedengaran ngaji kudak sedengar. Lama anu kan kesidan ia mati kaulo kita iratu. Mangkana juga, larang kedengaran. Aji Garuda Mas, Manus Dana, Amercana Sira Rakyat. Pang ulat matani madri, pang jegég tepukin di lalu jelas. Inggih, Kang Watas, saya ini Ratu. Samian pisan Ratu jami gelar jaman itu. Wah, yang sama kali sadinan mangkin. Inggih, Kang Watas, saya ini Kang Watas, saya ini Ratu. Durus, durus, anggan Ratu, Ratu, Ratu. Wah, iya. Belum, belum. Eh, mati saya. Jani rambut mati. Pas tawang si jani nah. Nyén ya kadén. Duh, kadén irarung. Megirik, melanin sesonan wakéné tinggi-tinggi lah. Pang sing pocol melajah ngeliak. Pang sing pocol melajah ngeliak, kuliah, misi les, pada. Yané kéto, jalan pipi, juang dagang. Oke, mantap. Kaya ngantalem. Badan cai Nengah Dija. Kelek-kelek paling Ketut kan. Dut, nyak ci Ida Aji, nyak ci Dwija, nyak ci nang kocong, nang dadak, nang kelor. Asal ci berpakaian kéné, mapayas kéné, ci dadi Ketut Karcala. Oh iya, bocah payas Ketut ada nih. Hah. Payas Ketut, masih ada nih bagian. Dut, tulis ibu baju ungu tuh, Dut. Ada kira. Tumbén jani nepukin jit awan kebo, hai. Baik. Main-main, kan. Dini kan mana pun jit makinyokan gitu. Do macan jit serbaguna do. Maksud beli serbaguna nih, kan? Rainan cara jani saya perlu menjahitan. Tadi ya? Jit nih cara main busung mau gebokan. Sing kuala berpikir jani. Ini berpikir kéngkén. Iya, nemu to gedén jitnya mungkin gedén anu. Anu apa, Ci? Ngigel di pura anu, anu bungut, Ci. Dut. Oh. Dut. Oh. Oh, aja dong. Oh, gila. Sudah mendang. Ya, ada penasaran uyut ini. Aduh, uyut kéngkén. Masuk dia di bawah, di bawah kéngkén. Bahasa penasar zaman Bida. Oh, penasar zaman Bida, mesti orang aja tuh. Misi. Aja dulu. Oh ya, beli orang aja tuh, apa orangnya? Duran dong. Oh, duran dong. Bukan lagi duran. Bikin duran, oke? Oh. Apa? Dut. Duran, Dut. Sing misi duran. Oh, aja dong. Dut nih sing misi. Oh, Dut nih sing misi. Aja dong, duran dong. Oh, gampang. Ini orang di Kuan, kenal kan? Dut. Oh. Oh, aja lu. Ah, duran dong. Aja semawa, aja semawa. Ah, ini apa nih jawabannya di sini, bukan? Kalau Pak pecalang, pecalang dua. Ada dua kan dia, tinggal kencang ya, Mon. Bungut ya, awak ya. Dut. Aja dulu. Duran dong. Aja semawa. Duran semawa. Oh, aja kulen, aja kulen, aja kulen. Duran kulen, duran kulen, duran kulen. Bangkito, Bu. Duran bangkito, Bu. Asing. Duran asing. Sing kéto maksudné. Duran sing kéto maksud cangé. Dut, sing kéto, Dut, konsépné. Duran, Dut, sing kéto, Dut, konsépné. Adi benyah latik, Dut. Aduh, duran adi benyah latik, Dut. Eh, léak, Ci, Dut. Duran léak, cai beli. Ci Dut sing orang ci meliak, Ci, lo. Oh, gitu. Man bener, cang si kurang, kan mau maksud beli model apa? Oke. Sebatak beli munyi cang, udah, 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 udah. Sing kéto maksudné tetelu do, nggih. Oh, aja doh, aja semawa, aja bulan. Bang, berat ada dia onyang, Pak. Ya onyang caruk, Ci. Nyanan mantri pesu, "Do, Jil, duran, do, Jil," gitu, Ci. Awak, Ci. Nah, dong, dong, melah, kayak ngajarin pergi maru-maru, siap mau medeh, gitu. Dut. Oh. Kakang Mang, Kakang Mang, Kakang Mang. Siapa saut itu? Yang beli orang Kakang Mang, siapa saut nih? Oh, beli, beli, Dut. Oh, gitu. Beli, beli, Dut. Dut. Oh. Adingo, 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 adingo. Ah, Kakang Mang, Kakang Mang, Kakang Mang. Ah, lah, tuturé lampah kaka. Wah, tahu tak, tahu tak, tahu tak. Ci maan uduk igelan cara cicing kablik gerak gitu. Aduh, kal kéné ah. Apa mesti gitu? Joh saé ci jak beli, Dut. Hah? Joh saé. Joh saé. Ci ngigel cara cicing kablik gerak yén beli buat di Betén Raja, bén bedik. Oh, igelan. Yén beli misalnya ngajak ci, ah, sorry yé. Di tengah empuk kan ci mula. Dija ci ngigel nih. Oh, jelek igel kan. Mula. Dija ci ngigel nih. Dija iraka ngigel nih. Dini di anu. Anu, aman tuh. Dija dari, Bu. Penusangan. Ah, Penusangan bunga ci. Kuping ci bongol. Oh, di Tusang. Désa Tusang, apa? Di Désa Tusang ci ngigel. Wah, Déwa Ratu. Gumi, gumi sugih. Gumi sugih. Gumi sing kuangan apa? Iya, makmur di dalam ini. Tolih. Pura, pura pusat, eh. Wah, mau dibawa. Candi bu mukir, bén dina ukiran. Melebihan ukiran. Di jeroan konyang pelinggih mukir. Begitu. Kayang ke di kamar mandi nganggon pintu gebyok. Seken nih. Seken. Melatu berarti. Tiang jumah pintu tiang kanggoang tiang mecap triplek ini kamar mandi pintu gebyok. Pintu gebyok. Kamar mandi. Kamar mandi, eh. Melatu amat sugih itu tadi di ini. Sing pintu gebyok mukir. Mah? Baru ubat beli gebyok gitu. Pintu gebyok kan. Eh, kakén lemok ada cang pintu gebyok mukir tuh. Dong dong munyin pintu mah gebyok. Wah, ini bunyi. Wih, kesiap-kesiap beli ngecah di kamar mandi. Oh, ngecah beli kamar mandi. Baru kamar mandi beli percaya. Di Tusang nih gumi tenget. Nih, nih, maro pintu gebyok tenget sekali. Tenget. Ada ngelanang tenget, eh? Di tongos mapayas misi aksara. Aksara apa? Ong. Oh, misi aksara ong. Ong, maro aksara suci. Apa aksara suci? Hah? Ongkep. Di kamar mandi misi aksara. Oh, misi masih apa aksara? Mang. Mang. Mangsit. Adih. Bok itu ngencah beli di kamar mandi. Oh, ngencah, ngencah beli. Eh, nu yusur ngencah bingung beli. Ada ngelanang bingung, eh? Cedok sing ada. Ya kadang maling cedok di kamar mandi. Itu dani sareng sami diolahin cedok, eh, sing. Sing. Bok itu beli. Apa, beli, Das? Bok berpikir keras nih. Suud ngencah sing ada cedok. Begitu? Ngomong ke panitia. Pak, dija cedok, Pak. Wah, beragina lengeh nih. Kamar mandi dini keren. Sing kanggo nganggon cedok. Keran. Oh, keran. Oh, uli di kerannya langsung suyek. Gitu munyin. Mula keran. Panitia. Buka beli keran. Begitu? Srek. Wuh. Mau kesiap beli. Dini gé nepukin keran cara lebih kobra. Maksud beli lebih kobra itu? Kira angin gé besu besi yé. Eh. Hah? Aduh, mampet tidak yé itu dani nah dini. Aku mampet. Man, takon di panitia. Pak, adi saya besu yé, Pak. Wah, ini berarti lengeh nih, kita terus. Terus diorang lengeh. Di belakang ada tombol tuh sanyo tuh gitu. Mecik beli yang bisa itu dani dini beli yang ini. Tuh bos sanyo hidupang malu baru besu yé. Oh. Hidupang beli sanyo. Eh, bunyi gitu bunyi. Oh. Hidupang beli keran bin pok, kira puh. Percaya masyarakat dini sakti-sakti, gumi, gumi sakti. Adi ya? Dojo masyarakat keran di kamar mandi nyusup calonarangé. Eh, maksud beli gitu? Pinjam sisio ngereh, malunan di kamar mandi keran ngereh. Ngereh ya, ke? Ngereh. Mulai nggak di lipi kira kan ngereh di bojong. Eh, dari bojong maksudnya? Kira wah, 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 wah. Itu mano-mano tuh. Musuhnya hantiang, yang mano nya lancar. Wih, tapi sing kéngkén beli teka mai ka Tusang. Oh. Satu, tidak mencari yang namanya kemewahan. Dua, tidak mencari yang namanya fasilitas. Tapi apa nih raga alih? Apa nih alih beli mai? Keramahan masyarakat di Tusang yang sangat luar biasa, itulah yang saya cari. Oh, tepuk tangan dari kadang kami. Pokoknya ramah-ramah. Mula di Tusang gumi pang tawang beli apa pun lo, mau payas ini dalam ini. Serba putih. Nah, tahu ke pura tuh mula payasnya serba putih. Serba putih. Warna-warna kita banyak di Bali. Oh. Mencirikan simbol, berisikan filsafat, filosofi, ibu-ibu, orang pakaian putih mencerminkan kesucian, kelambangan kita di Bali, pang tawang beli. Cara bapak nih menjalan ngajaran tuh, Boji. Apa tuh? Kamen selem. Kamen selem. Begitu samput kuning, baju putih. Uli joh cara lantasan tuh, Boji. Perwadangan. Bisa bangun, lot, udah kayak gini. Saja. Baju putih mencerminkan cara orang cang mana tuh kesucian. Kasal bu ibu-ibu nganggon baju putih, wah niki bejak pasti bejak sing taén mamisuh bu niki nggih. Cek pasti suci dong, kayak putih basang sih bu. Cek sing mamisuh. Putih lambang kesucian, oh. Bin, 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 bin. Asal kuning-kuning ini, warna, oh, adik ini, oh, kuning ini, adik ini depan, oh, kuning. Ini sing mudang ini, belokot ini jeneng. Ada kéné ini depan nih. Oh. Wah, ratuh nih, nih, keren. Nih yang jenik-jenik ini jaka dadi preman kayak gedé nih. Apa ci sing bisa nebak cita-cita? Oh, sing bisa. Tolih nih, nih Marero di depan jak kapat, tolih nih mudang selem. Kanti kan nih baju kuning. Ayo, baju kuning. Ya, ya, beli nebak mudang selem deh. Ané mudang selem tuh ben pidan kayak kelih, bo pasti dadi dokter. Awak beli nih. Wah, badan bersih. Oh lah, badan potongannya. Ané dawanan. Ada nih. Nah, kayang kelih minimal dadi jero bendésa. Weh, udang ané luung. Udang, udang ané luung. Masila ané nyedit. Masila nyedit. Bocah pasti dadi pemimpin. Ané dangin baju kuning nih. Ané ngejengit cara baju kuning. Ah, ini apa jelas? Dadi apa? Ben pidan kayang kelih pasti dadi polisi. Iya, bodinya kekar. Bodi kekar. Oh. Oh, kulit biru dongker. Eh, kulit biru dongker. Iya, ané baju kuning. Ah, iya, nih, nih, nih. Nih, danginan polisi. Polisi. Ini baju kuning, apa jelas? Ada apa? Maling. Eh, celekotok. Cita-cita apa dadi maling? Banyak kerja sama polisi jak maling. Maksudnya? Ya, sing ada maling apa kan polisi? Si apa? Iya, saja. Nak saling menguntungkan deh. Oh, iya, sing ada maling, polisi sing lah, guys. Sing ada nak ngangkat dadi polisi gitu. Artinya polisi tetap menegakkan yang namanya keamanan. Oh, keamanan dan kenyamanan. Karena polisi itu ada menertibkan ida dané yang ketiga. Saja, yén tolih ban kaluihan jagat dini di Tusan. Penonton konyang tap. Ces. Ces maksudnya? Terong dalu. Ini besik, itu besik. Tapi sing kéngkén. Dua ida dané ngalih tongos. Maksud beli dua kan? Ané jegég-jegég mapunduh sarwa jegég-jegég. Oh, bisa mencari tongos ané jegég mapunduh serba jegég. Ané ganteng-ganteng mapunduh sarwa ganteng-ganteng. Oh, patut masih membuang raga ya bagus-bagus. Ané jelék-jelék nyebar. Eh, kaget jelema. Dong orang kita bener. Iya. Udah ané dini nak istri-istri cantik-cantik, ané wani-wani ganteng-ganteng. Oh, boleh nak eno. Iya malih. Nak bajang-bajang jegég-jegég cara dini. Sing ada. Wah, pada orang tu beli jos saya jadi mana? Jos saya jadi rumah sih. Ya cuma aja ada orang tu jadi ini orang aja nambah istri-istri ini beli pada orang tu mau pakaian brokat, onyang sama rapi. Oh. Kalau ibu lantang-lantang ya cuma saya nganggon kain lonceng ya. Ke pura kadang beli nya ngedengan kamen nemuné cara istri-istri dini mana wang ini. Man? Pangenah sepaan baisné muni, pangenah pané panawang. Oh, pangenah pan. Oh iya saja pané nyak putih ngempur cara ida dané dini bae dini jak betekan batis tinggal aja memeko beli dah. Obat putih, eh. Obat putih. Ya cuma cara tuh dan sadang sami istri-istriné. Tawang ibu dengan sepeda ngangin baut pang sing kocak. Iko bejang di pais ni yen jang yen sing sing kena mirip pang sing kocak kan itu. Nganggon baju kadang beli kan nganggon baju rapi. Man. Pangenah pungsat ni. Oh, pungsat pangenah. Yen potongané lo cara gitar Spanyol cara istri-istri ini sih lo. Oh. Potongané kéngkén yo cara geliding. Tuh, pesu lantas panawang beli ngedengan pak ngedengan pungsat ke kita cara Selam dengas mungkin. Oh, gitu bajang-bajang sidut. Istri-istri ini mula cantik. Makané yén dadi beli ngorin si dini ngalih jodoh. Bah. Nyén nawang sambil menyelam minum air. Cang pun dini pun strategi cai selain mula satu cang bersyukur man kumén ngayah main ke kampung yang nomor dua cang adat mula kenyang turun nasi cau cang pangman jodoh. Oh, pangman jodoh. Anak resep kalau nggak lo kok rajin kan di sastra. Oh, kok rajin di sastra. Oh, anak istri-istri niki ibu ada di tiang sareng sami. Niki titiang ucap sastra, tak dadi lagu uluk-uluk ngaluk. Oh, dadi uluk-uluk. Yes, strategi cang sebagai seorang jomblo, pang mana uluk-uluk cang. Kéngkén. Ya, doa kamu madan Panca Nertya. Panca Nertya ni? Panca tu madan lima. Nertya? Madan kebohongan. Lima kebohongan yang diperbolehkan oleh agama namanya Panca Nertya. Besik? Salah satu yang diperbolehkan nak istri. Ah. Nak lo dadi uluk-uluk. Dadi. Awak si nak lo uluk-uluk gantung diri ya nak. Eh, itu lah jemula suara. Sedang bumi jiwa pemuda sedang tidak baik-baik saja ini. Tapi nguluk-nguluk anak istri, ibu-ibu sareng sami mangda salah tafsir, Pak. Ya, harus siraga dengan koridor yang tepat dan baik. Maksud sih? Sing dadi nguluk-nguluk ke arah yang negatif nih, alit-alit sareng sami. Contoh nih. Contoh. Namanya puan teh sakit, man kurenan cang magaé, misalnya di Karangasem, kurenan cangé jumah hoyong di Bangli. Hah? Karena istri itu banyak pekerjaan pang tawang. Ini sing ngurusang naga dogén. Men? Ngurusang panak, ngurusang matani, ngurusang masain, ngurusang ngain barang nasi, nyunyuin panak, gitu peteng ini raga nyunyuin no. Wah, kayang kedo orang sih. Sekarang iraga milu manyonyo. Karena repot, mungkin bingung pikirannya, mungkin di saat dia masak. Nah, lebih nang ngejang uyah dan bedik, beli mulih lantas yang makan lantas. Yadiastun pakeh, pung idem mata ngamah masakné. Oh, pakeh ngelek nih. Ya takon ke kurené beli, engkén masakan yangnya beli. Engkén apa, Cik? Aduh, lo. Tawang lo di RCTI siap Juna ajak siap Renata. Hah? Kalah ajak Lasan masakan lo. Gitu apa? Pakeh. Padahal pakeh ngelek ya nama bentuk mencret mana. Odo nguluk-nguluk kurenan. Nguluk-nguluk kurenan. Tapi berbohong untuk kebaikan. Berbohong untuk menghasilkan suatu kebaikan. Bin, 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 contoh kedua. Ini nomor dua, ini tadi uluk-uluk anak alit. Nah, ini rame kelik-kelik mata anak alit. Maco, maco. Penyingakan gitu kan. Oh, bahasa halus maco penyingakan. Ah. Cuma saya lihat. Apa? Pengenot. Ah, penyalat. Anak alit tadi uluk-uluk. Tadi, tadi, gini. Iya, karena anak alit nak cenik-cenik tuh onen yang mengerti dengan keadaan dan situasional. Oh, kalau mengerti keadaan situasional. Iya, nak alit-alit 5 tahun tuh kiwasa ngajak pulas pang tawang, lé. Tadi gitu. Men iraga buker kuda-kudaan sampai main Yosef pulas mereka jalan. Terpaksa uluk-uluk. Kéngkén jalan. Nah, nah, diolas masare, nah, yén ngasih masare, aduh, Déwa Ratu, bapunya pasti keramah macan. Macan apa malih nak sing pulas? Oh, gitu. Sejabané macan stres. Macan nama macan. Oh, berarti itu nguluk-nguluk nak cenik. Nguluk-nguluk nak cenik. Bin, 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 nomor telu. Anu nomor telu, anu wenang nguluk-nguluk, dokter wenang nguluk-nguluk. Dokter apa nguluk-nguluk? Ah, sing nawang nih. Sing mencemarkan nama dokter. Maksud nih, ilmu pengetahuan berbicara nih. Itu dari salah satu dokter wenang nguluk-nguluk, tapi mau wenang. Dokter tadi nguluk-nguluk contoh kan? Contoh. Beli dari dokter. Siap, beli dari dokter. Beli menangani di UGD. Oh. Gawat darurat. Aduh, lantas pasien kelem keras pang tawang beli. Oh. Yang di perhitungan medis ben telun pasien ini mati. Di perhitungan medis ben telun mati. Kéngkén cara beli mengambil sikap dengan situasi seperti itu. Kéngkén carané? Harus raga berperilaku tenang. Orang ya pasien. Kéngkén. Pak, diolas. Bapak istirahat yang banyak, minum obatnya secara teratur, lagi 3 hari aja Bapak sembuh. Pang semangat ya untuk menghadapi kematian dia 3 hari. Wah, siapa sih? Daripada beli jujur dari dokter. Kéngkén. Ye, Pak, diolas, do istirahat, do ngamah obat, betul deh Pak mati. Besok ini mati ya. Bisa mempercepat kematian ada. Makanya dari dokter wenang nguluk-nguluk. Nomor papat. Nomor empat dagang wenang nguluk-nguluk. Di dagang nguluk. Dagang terus nguluk-nguluk ibu. Oh, berarti ibu udah di dagang. Saya ibu nguluk-nguluk nih. Dagang udah nguluk-nguluk. Iya, dagang wenang nguluk-nguluk. Apa namanya kanang nomor itu? Ameri kanang nomor itu nih. Ngalih penghidupan dagang tadi nguluk-nguluk. Oke, contoh nih. Iya, contoh nih. Iya, dari dagang nih, dagang di Peken Klungkung, cang liwat tugasnya beli sandal kamu. Hah? Takut ada Pak, juga sandalnya Pak, teman sawat ya. Juga. Aji 50.000, Gus, khusus untuk Gus, bahan tiang, Gus, diskon 5.000, 45.000 bayar. Dong orang-orang ini ada, Bang. Oh, gitu. Cang lagi ulu-ulu ke dagang di Kereneng harga wajib 5 kali rupiah. Bu petang dasa man bati jela kotor. Ngaku sing man bati. Ngaku sing man bati, dong tadi nguluk-nguluk dagang udah sih. Ah, mana nih nomor lima di duri lah, dah. Nomor lima, satru wenang linyok. Satru wenang linyokin maksudnya? Musuh tadi ulu-ulu dalam hal ini, yang paling tadi ulu-ulu, maling tadi ulu-ulu itu tadi sareng sami. Di maling tadi ulu-ulu maksudnya? Iya, men mapan nih, cara cang menerapkan ilmu tuh. Inggih. Iya, penugas cang di Art Center, ada ngapa cang motor Vario, ada orang beli. Oh. Parkir cang di Art Center, mau balik cang pertunjukan 2 jam. Begitu? Begitu mau balik ke 2 jam, wah, helm cadut motor beli. Inggih. Cek hilang maling helm ya. Oh, helm ci maling lo, kin maling eh. Ketek basang caet kin maling kita jani nah cang perbanan awang ilmu pancon atau ke uluk-uluk caci maling. Oh, uluk-uluk ci maling, ike cara ci uluk-uluk. Pas ketek basang cek beli cang helm baru be. Oh, beli ci helm baru. Sing isi mulu cek beli helm cang. Begitu? Gitu, cang helm cang lima orang itu. Di tongos yang sama di dor motor, jadi cang bacaan helm. Apa janji? Helm ini sudah diplaspas di Merajapati. Barang siapa yang mengambil helm ini, nyawanya akan dicabut oleh Ida Betara Merajapati. Padahal ci sing manusia pati ini. Sing ulu-ulu cang tu. Begitu kengke. Bah, jadi kan kalian sama balik, wah, jadi 3 jam kalian sama balik. 3 jam kalian ci balik helm ci. Ojek sing hilang, malah teko cang ojek sing hilang, hilang helm cang. Tilak helm ci. Itu sing mana jemaah. Weh, begitu. Motor cang hilang. Ayo kalian maling tu. Berarti motor ci kok mau pas-pas di Prajapati tuh. Cang lah panca nerta maling itu seket nerta. Liunan maling lah daya genci. Sangkal yang tadi beli nyidih ci dini ngalih jodoh. Boleh. Eh, pasti. Bajang-bajang jegég-jegég. Tolih ci ada ni mapayas. Boci ni mapayas. Do muané mapayas. Muané mapayas. Usan sun ngigel tu. Oh. Oh, muané mapayas. Nganggon baju putih. Kan baju putih ada, ya? Eh, matan beli makan ornaran. Putih bedak. Baju apa tu? Coklat. Oh, baju coklat tu, ya? Oh, pantes. Ada, ya? Cinta itu membutakan mata hatiku. Beh. Bisa kita lah kotor. Boleh, Ci, yang do ci ngalih nak lo ni kita, kita ni. Ada gitu-gitu. Karena ia mau mengajarkan seni dan budaya Bali. Oh, bisa ngigel. Iya, niki-niki bo wenang iraga lestarikan. Oh. Tari pendet diakui oleh Malaysia, mara raga menggebu-gebu belajar tari pendet, salah. Oh. Sebelum diakui, raga harus bisa ngigel pendet. Ya, gua Legong Keraton juga akan diakui oleh Malaysia. Oh, bukan, bu benak ini. Ah, makanya ida dané sareng sami alit-alit sané wénten iriki, sebelum Legong Keraton diakui oleh Malaysia, ngiring ngajegang seni budaya Bali melajah ngigel Legong Keraton. Mula turis di luar negara mai teka ke Bali apa lih? Apa lih? Iya, seni budaya, adat istiadat, kultur and kustum adat raga di Bali ané alih. Tuh, ni alih, kan? Ah. Ané berita terbaru muncul di koran, eh. Apa tuh? Léak juga akan diakui oleh Malaysia. Eh. Sebelum léak diakui oleh Malaysia, ngiring ida dané sareng sami melajah ngléak. Eh, jadi mau gelem. Sing ada unduk. Tawang ci ngléak pertama di Malaysia. Iya. Dadongné Upin dan Ipin. Jelema. Dadong Upin Ipin ngléak. Ayo dong. Dut. Oh. Né mapan suba ngangsan-ngangsan uug gumi Kediri. Aduh. Ada né raga dini di jagat Kediri, Raja. Nyan pada Ida Anaké Agung, Ida Sang Prabu Erlangga. Ngiring minakadi sapa margan Ida Patih Raka Riana Madari. Ini lantas di karang kepatihan beli. Mapan ada bisaman Ida kapining beli kelawaning cai, pang sida ja beli tangkil semengan apa né ada bebaosané. Apa ja mirib lakar ada kepercayaan kapining beli kapining cai. Pang sing ulian beli ajak cai darat kawibawan Ida. Ini kita jalan. Pepedang ibu. Jalan, jalan. Iya. Oh ya dini patih ya, nah. Nenjek nu ditu pules ya, dini kau-kaukin ya, nah. Nah, nah, liang iban di kongos nih. Deh, sudah. Eh, adi kéto makaukan. Mungkin jalan di sini. Cina ini dua kan. Ayo, nggih. Dané Raka Riana Patih Madri. Duaning titiang kalawaning belin titiang sampun sayaga, jaga napaki sapamedal palungguh dané durus. Sandang tedunin, sandang tedun. Ri sada kalanira, uang nagaku wijil. Raka Riana Patih Madri ngarati. Duur kaki patra wangsa tumibeng watu lemah ke pasar. Buat sini, Ratu. Ritatkala dané medalan suara, perang. Jak nyaring. Nyaring dadi rasa renung panegara. Saja. Inggih, Prabu Sriksa, ngeleng perhatian satya. Iya, titiang marang titiang. Duh, kapan titiang tuna sayaga nyanggra minakadi sapamedal Ratu Durus. Mula saja mawibawa niki. Wibawa prabawa sing jani-jani nyamén pada saé, Kang Dawang. Cuk, ya. Deleng-deleng ri sapa wijilan tuan ke kayu. Nah, geletaan, geletaan ri sapa medal dané, Beli. Aja. Bos mula anggraksuk di kanan Raja Pusana. Luar kayu siapa tuan? Ri sapuné ngrangsuk pusana kepatihan. Saja. Cara nyén dané. Minabda ring dija rerekan titiang angkat palungguh dané mriki. Lian anu-anu moh maring kanan cerita Ramayana. Wah, di Ramayana. Cerita Ramayana. Oh, pasti. Cara nyén. Sakadi Sang Hyang Rama Déwa. Wah, Rama Déwa. Bagus. Aé. Rama Déwa itu. Yé. Yén rerekang raris di Mahabharata. Ah, Mahabharata, Mahabharata. Oh, pasti. Yé. Sang Hyang Sengkuni. Ada ya, Bu. Gelem. Ya, kéné bagus Sang Hyang Sengkuni. Ané nganggon merak nyén, Dut. Anggon merak Sengkuni. Nyén, Dut. Ya, Krishna. Oh, Krishna. Ah, Krishna oleh-oleh. Krishna oleh-oleh. Baik, jailing lah Bharata. Iya, tuh. Ya? Ya. Cédanin, cédanin, tuan, ayo. Bareng dia udah bijak saya. Yén anu moh maring kanan Catuspati. Oh iya, udah bijak saya dari Gusti Patih, dari Catuspati. Nah. Di perempatan agung ini caranya tuh. Di perempatan nih. Ah, ada merupa Buddha, tapi merupa déwa tuh. Iya, ngalih panyang wibawa. Pangani masenjata. Oh, ané makta senjata. Ha. Pang marupa déwa, ané masenjata. Wéh, di kué sandané. Nah, nah, ané makta senjata dané. Nah, makta senjata pegaén pandé tapi paican Ida Betara. Ada. Ada paican Ida Betara. Nggih. Ada pegaén pandé. Ayo, Bakti. Iya, ngalih panyang wibawa. Nggih. Cara jani sih kita. Ada. Yén pegaén pandé, nggih. Pegaén pandé sané ring Bangli, tapi ring Klungkung. Di pegaén pandé ada dadua. Nggih. Ada di Bangli. Nggih. Ada di Klungkung. Nggih. Yén di Bangli paling ada tukang tatah sih. Nggih. Yén alih di Klungkung. Sané ring Timuhun, tapi ring Banjarangkan. Oh, di Timuhun ada. Ada. Nggih. Dan pandé tuh. Beda. Ada di Bangli. Beda. Oh, berarti yang di Banjarangkan. Ah, yén ring Banjarangkan, sané dauh jalan, tapi dangin jalan. Oh, ada dauh jalan. Alih nika. Ada dangin jalan. Alih. Yén nanti dauh jalan. Dajan gang, tapi delod gang. Liu ada ke? Oh, liu ada masih boleh. Yén di dajan jalan. Ah, menyama jak bapak, menengah, mewayan, menyeman, meketut, sané cén, pandé, asang itu. Oh, yén ané wayan, ané wayan, ané, wénten wayan tanggal, wénten wayan paling gedé, saja kan. Ada dua, ada wayan. Ini. Men i wayan tanggal. Ada wayan tanggal ni bebangko. Ada. Sekali apa? Men i wayan paling gedé tu. Apa setelah? Ada. Yang brengsek lapar kan. Menika, satu apa? Alian Déwa Catuspata nyén. Oh, déwané. Ah. Oh. Déwa Catuspata boya ja wénten kios. Wah, tan bina. Adi Ida Sang Hyang Catur Muka nyalantara ring angga sariran dané Gusti Patih. Sang Hyang Catur Muka. Catur Muka. Mawibawa. Wibawa tu. Ayo ngandika uji. Nénten titiang ngaturang kasayuakti ana ring dané Gusti Patih. Né mula parekan saya. Patut, Ratu. Bulan telah para pesumput telah ajum. Sami ajum angan palungguh Ratu. Ah. Pang nyak mawibawa. Ayo, di. Iring langsung lah. Ah. Iya. Salah, gini. Ah, di dia belum sih. Iya. Ah. Beli dari tukang awas ini. Si jaman dana-dana cokot sih. Boleh dingajak ke bumi nang dia. Apa? Kleteng, kleteng. Dah, cuma batu-batu itu, baik. Pedagang kleteng itu. Asik. Tapi ini, bro, bro. Iya. Tiang tu. Ini mau menciri nak dua. Nak dua. Dua kan, tapi ini sih. Bener, nundek malah jak ngigel yang nawang kali selaku ngigel. Iya. Ah, ini mati-mati. Hei. Yang mula karenan saya. Nggih. Yang jadi bangun lagi, Bos. Oh, dia lah. Ah, Bapak ini. Ya, bangunnya lo. Ini, aduh, aduh, oke, ya, aku bantu. Mula parekan disiplin. Disiplin. Iya, hidup ya kali parekan disiplin gini. Dan ya, negara. Ya, kalau dulu kan. Sapunika raja bisa ada jiwa. Oh, negak, negak. Oh, negak, negak, negak. Negak ini, parekan sayang, saya. Ijo kuwi kalih parekan ini. Disiplin. Disiplin sayang. Iya. Bangun jadi. Tapi bangun. Bangun. Apa jujur, apa jujur? Bangun, Dut, bangun, Dut. Bangun, Dut. Nah. Oh, ini kawan ya. Iya, pen. Disiplin. Makanan dengan pacaran lima sempurna. Lima sempurna. Sehat, disiplin, ya, parekan saya. Iya, ya, ya. Dut, negak, ci, Dut. Negak, ya. Negak, ci, Dut. Saya, ci, Dut. Parekan saya, ci, Dut. Negak, negak. Negak, ci, Dut. Pakai ikan sih gitu. Yang udah demen. Hebat. Ijo alih parekan ini sengaja, temen dia, temen dia, dia. Sejebak dianggap Kediri. Aduh, bangunan bancai ini. Ampura tuh, titiang kari gelem-geleman. Aduh. Eh, gelem-gelem aja, kuping telu bangun tadi. Jauh udah jalan cim, nendon-nendon bungkak cang ini. Kirain ya. Aduh, aduh. Ini paling gedé, no. Gelem-gelem aja ini. Eh, kalian. Kalang aja hati ini. Ayo, jangan bunuh parekan sayang. Ya, bangun, cai. Bangun, ci, Dut. Wah, ya saja sih itu mula parekan saya, saya cara beli cai itu di tetangga saya. Cara beli. Lah, bangunan ini baca ini. Bangun. Lah, bangun, bangun. Ini parekan saya. Dah, dah, bangunan baca ini. Yang sakit kram. Ada. Oh, kram pun tuh kejadian. Semutan baca sih. Eh, kram. Ini buku pulang olahraga sih. Ya, tegakan baca ini, ya. Bang, lain ada bangun maju, Bang. Bangun, Dut, bangun, negak, ada di sebelah aja, di dalam. Memparekan sayang, menyir, yen sing sayangan, yen sing. Udah, saya mana, udah, di juga. Eh, ada. Cun, akhirnya, keras-keras, takut ini goyang, minyak. Eh, pun mesti kita rumah, dia mati di kiang. Ya, ada ya. Wah, maciri lantas ada jati dini ngayah di Pura Puseh Anggrek. Mangda maciri, oh, ya, ya, ada kita. Oh, di Pura Puseh Anggrek. Anggrek apa? Jangan lo tuh Pura Puseh Bonsai dari sana. Anggrek. Oh, anggrek. Wah, eh, raja lemu-lemuan. Eh, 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 dua orang itu. Oh, anggrek. Mapan iki ada karya agung sih, ya. Iya. Wah, maciri lantas ngayah jani. Nggih, kenapa, Ris? Pang sing pocol di aja ngayah. Nggih. Ngayah ngidel baris gedé. Oh, baris gedé. Oh, nah. Bisa, Bri? Bisa. Lah, gampang. Benjang ibu-ibu ya, aturin ngayah ngidel rejang renteng. Oh, ibu-ibu nih aja di bajang-bajang aturin ngayah ngidel rejang sari. Rejang sari ini. Oh, karena di bajang-bajang doang renteng sih itu. Ampunan tuh, ampunan. Tadi itu. Jangan cara sing tiang aja. Iya. Mémén tiang aja rejang renteng. Begitu. Sing kayak latihan. Bener. Hari langsung mencelep di tengah-tengah, koné alih. Oh. Jangan amun bagi pengarep angin, duduk ngarep angin. Bagi pengarep kau, duduk ngarep kau. Bener, kan, tadi itu? Oh, ya, anu, jangan bagi pengarep angin. Ah. Mémén tiangé arep kau di hidung. Anu duréné luung, ora, kenané luung. Ah. Luung lah sirahné. Set. Mémén tiang berpikir, oh, berarti rejang rentengé misi nyegek das. Eh. Anu malunan sing nyegek das. Anu malunan ngajét. Dan ulen artinya. Oyongan ibaratnya, gitu. Oh, gitu lah, das. Mémén tiang berpikir, oke, oh, berarti rejang rentengé misi ngajét kuri. Bareng oyongan ibaratnya. Wah, saling bes-bes tuh. Lawan masalah. Ah, memang pengalaman ibu ini. Ayo, tadi ibu. Iya. Sing rerama, sing panak mula konser, keluarga ibu ini. Oh, belum konser keluarga deh. Ya, ya. Ya. Lah, ada siapa? Loh, ya, jadi saya tuh mapan di payung, baik. Eh, Ci beli gitu. Ya, ya. Pang maciri karya yadnya di Pura Kusakan. That's right, brother. That's right. Let's go. Let's go party. Ah, aku party. We go. Let's go, kita awal sih. Dance. Oh ya, bahasa Inggris sih. Bahasa Inggris sih. Ah. Bos, tenang. Pang maciri, pang maciri, kagak macam kerja, kagak. Ada cara dongkang dia ini dulu. Iya, oh, lu, oh, cuma uang tegah ya. Eh, marah tegah aja, bener aja ini. Yén sing ada tiang ini, Bang, sira negak ratu. Jadi yén sing ada banyak negak. Iya. Wes aja, yo nak ikut deh. Iya. Oh, iya. Ya, ya. Ya. Siaga. Siaga. Nggih, nggih, sampun, sampun. Ya. Kurang dong. Kurang semawa. That's right, brother. Alpal, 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 alpal. Oh, 15, 15, 15. Isi kesiap-kesiap ini baris gedé. Angkat sakit jantung ninggal baris gedé. Ya. Dia. Dia tuh. Hah? Hah? Kuda, Bo? Iya, iya, ninggal baris gedé, iya, mau sholat baris gedé. Ando, tanda, ando. Tapi dia. Matian mati. Hah? Yo, Bu. Ai. Wah, Bu. Ali, ali ada nawang ini senang. Kadén cang cara ali di peken di daun. Bener. Bur, cang ijo. Ah, lo bubur lo. Wah, kepuping pangsit paling. Nah. Lo di apa? Yang tiga kok. Oh, di dalam. Ah. Oh, apa? Agam, nah. Agam, oke. Ai. Amin. Kan bangunan puja airnya. Bu, mana? Oh, bu, mana air? Air, ya. Bu. Air. Bu, bu. Hehe. Bu, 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 bu. Air, air. Oh, bu, bu, bu. Ih. Ada cara jalan di daun. Punya jalan buang gitu. Ya, kita nang ulang. Bu, hi. Bu, ai. Hi. Bu, bu. Ai. Hi, hi, hi. Bu, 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 bu. Hi. Bu, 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 bu. Hi, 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 hi. Ada. Ih, gitu kan, semua. Oh, semua nih. Ah. Ya, tadi dia barang gitu. Bilang apa? Iya. Bu. Ya. Bu. Bu. Eh, air. Ah. Benar. Padang, Pak. Padang, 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 padang. Iwang lambé tiang. Ah, iwang lambé bibih tiang. Iwang lambé. Men bungut itu kan ada. Sorry tuh, sorry tuh. Ya. Bu, ai. Bu. Hihi. Aku bu, bu. Ai, ai. Aku bu, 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 bu. Banyak pada. Apa ada yang ada? Ada. Nyana nama kita bepok tuh. Bu, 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 bu. Sautin. Hi, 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 hi. Lah, abu. Ih. Abu. Bu, bu, bu. Benar. Ini kalau abu kan bu, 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 bu. Wah, kayak atuh aja, Bang. Yes. Ya. Ya, tuh. Abu. Cang ijo. Ah, iya, cang ijo. Cang basah. Bu, itu. Ai. Ah, bu, bu. Eh. Abu, bu, bu, bu. Nah, kai, i. Abu, bu, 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 bu. Ada bisa, gitu. Ya, ya. Wah, aku bilang tuan tuh. Ya, betul. Baris, baris, baris. Baris, baris. Kita tengah Prabu Sumiksa, tengah Parantia, Sang Hyang. Hoi, hoi, hoi. Hoi. Pencok, pencok. Silakan mani boleh kok. Mendusan kali ini. Beli cai ini mau tuh. Nah, saya mesti menang dah. Asal barisannya beli. Oh, barisannya beli. Buka. Oh, buka. Yang tengah. Oh, di tengah. Nah. Oh, sini tengah, Dot. Oh. Tengah. Ah, bejuk, bejuk. Bejuk, bejuk, bejuk. Ketahuan lagi, raja Malaysia. Kali ya? Kali tengah-tengah. Oh. Yang ke depan. Oh, gitu. Oh, gitu. Partai ngaplok ke tunas raja, Bang. Tawang, ya, lu. Oh, dia. Kejar, kejar. Kapan, kapan? Jadi nas raja kalau. Nas raja sama. Ayo. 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 Jelema lengah, tadi kompas, mau pinjam kene, ada tutup tadi. Mana aja ada tutup? Mau pinjam. Pinjam mana? Mau pinjam tak tutup kan? Ulang. Oh, iya. Ulang, ulang, ulang. Oh, pinjam, pinjam. Oh, pinjam, ya. Ini, ini, kan. Stop. Kenapa ada dong apa? Namanya apa? Bungut raja. Ini dukung aja ibu aku apa? Antik kali, Bu. Stop, stop. Kan kita berdua, ini, ya. Bang, menciri saudara. Ya, ya. Yang tu. Lalu mirip cuaca kayak mana? Mengiring, terus, mengiring, ya. Singasana, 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 Tuan. Wah, kursi. Mak, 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 kursi tadi. Yanto, Yanto. Iki tuh singasana sama. Laju kata ada orang dia. Aduh, tuh. Coba lihat tuh. Bayu Bob, angsur-angsur. Waliang titiang kursiné ke belakang. Ada, ada, ada. Ketika, wah, Puji. Inggih, Ratu, Ratu Gusti Patih. Dadia yén ton titiang sapamedal Palungguh Ratu luir kanti Sang Hyang Surya ketawa déning méga remera tata wedana. Luir kanti Gangga Ganitri ketingalin ning toya. Kénkén cara bunga tunjungé beli sing misi yéh layu terus kadi rasa. Napi wénten pangwacana durus baosang sareng panjak. Duh, carakan kumaka. Wah, sing pung pinari yuta tanana sing saden tira angira akan paman. Nah, paman parekan anak itu gelah aja ada dua, ada pung makepar sing ada pelih kuat paman arka. Medal anak itu gelah lamun aja nih. Mapan dulu dinutul lawan Sri Raji Erlangga, lamakana angwangsulaken panemah Ratu ngali maring kanang jagat. Né mangkin Ratu kaduka daweg nguni ngwangsulaken panglamar Sri Ratu mangali mrika ka jagat Tirah Diraja. Risampun pascat ikanang pakem. Risampun puput raris bebaosan. Mapan para jana marwantening jagat Kediri Raja. Natan sumaksa sira Sang Nata alaki rabi lawan sira Dyah. Dong, wong anake juang, Tut. Oh, ning rame mulu panjak-panjake ngene. Saja. Mapan panjake ni sing satinut nganggon Dyah Ratna Mengali pinaka rabi. Oh. Iya, tomat mitania. Di mulut dinutul lawan sira Sri Aji. Oh, lantas ane mawinan dane Ratu Diana Patih Madri. Kautus raja satu Ida Sang Maharaja. Risampun wus pratu maring kanang jagat. Jadi dia. Cara ada sawang-sawang munyin anak eluh. Ini di kayangan dalem. Lena kento jeg mula wangingane menyang to. Kebo. Yen alih bener di tengah latri sing ada bakal istiwa. Dan ini bumi ini sing gitu, Dul. Oh. Wéh, kios-kios pon mie. Jangan sisir, lawan beli kéngkén cara pon wangian cara jani. Aduh, wangi cempaka. Mau orang alim mirip dengan lengis nasi. Duurné. Oh, di duurné sayuwakti. Iring selah kan, Ratu. Iring selah. Ya, Jawa kau istri. Jalan. Mirip. Oh. Mapan ci kruna, Tut. Ci ba jani, Tut. Oh, cang ya ngelah kayun né. Adi sang saya, kayun saya ni, nah. Adi sang saya kéngkén. Muné ci kan titiang kruna. Ini kéné-kéné, buat. Sing sang saya, cang. Adi sang saya. Ini di kerenang liu juga kéné-kéné not. Delé. Eh, maksudnya di kerenang ané kéné-kéné liu not kéngkén. Kéngkén maksudnya liu not kéto, ah? Amah mata kéné. Mak kuwu. Ah, coba mato jenik gitu. Duh, ampun. Eh, yang kedék dong ngidem pasti kalian yang banyak. Nah. Eh, cang sing kedék kali ya. Mata cang belum muni. Ini otak. Mak kuwu. Kenalan lagi. Ah, jangan. Ah, kok tahu? Eh, konén. Konén ada nak konén kok tahu gitu ya. Dija ada né, nyén umahé. Ci matakon lengeh. Oh, maksudnya? Nyén adané, dija umahé. Oh, bading. Bading. Sorry, sorry. Nyén adané, dija umahé. Aman, wong adan tiang kan ngenang KTP. Ada cap petugas sensus ketemu nih, ada. Eh, cang matakon bener-bener. Eh, biasanya bajang-bajang ini, biasanya baru tepuk kan Bang Beli apa? Iya. LPD. Apa LPD? Langsung perkosa di tempat. Alah, jenong, Ci, ya. Hello. Nyén lagi perkosa ci, cang lagi perkosa ci. Nah. Nah, nyén lagi perkosa. Adi. Ternyata, Rai, angin cenik-cenik lantang kita tau angin. Cara seluk. Tuh. Seluk tuh angin. Umben, ya. Punya apa cenik? Umben. Dut. Kerja di bengkel ya? Dut. Eh. Cang nepukin dedari, Dut. Ya. Adi layon sari. Ada. Unik unik balikan aku. Adi dini layon. Layon sari apa mau ke BU dong? Ya nak sing nawang, sing nawang anak balita tuh. Balita maksudnya? Bayi di atas 50 tahun. Sajan wadah aja anak lingsir. Hai, cewek. Hai, cewek. Hai, brother. Wo. Sing traktor tuli, wo. Iwa aja saget kok alias jedeg, iwa. Ini I Sumendro kan? Eh, yo, banget lu melengah. Sumendro, kita langsung Sumendro, nah. Jangan jago menit dan dingin tuh sama-sama. Hai. Bu, nya aja main Mendro. Hai, coba. Hai. Bapaknya tukang kebersihan ya? Si. Bapaknya mau mati. Kayak kejani anak si bentik-bentik ya. Bapo ya. Weh, nemu tanah kira bentik, amen bentik, tanah baru bentik. Hai cewek, bapak kamu tukang traktor ya? Kok tai? Iya, itu batisnya kakak sekali. Kita mulai ngono. Eh, kita masih nawang ilmu katrok, beli do sombong nih batis sugih. Ada sugih? Iya, macam ini batis sugih. Mau belanja sing dan kangen nih. Apa? Kes-kes. Kes-kes. Adi layon sarian. Halus saja. Ini nah, ngerayu ya, ada pun halus. Jangan, jangan ngerayu. Itu mah. Gendeng, anu gendeng. Hai, cewek. Hai. Ibumu pasti jualan madu ya? Kok tahu? Karena ngenyon kamu manis seperti madu. Oh. Beli. Oke. Papan beli jualan madu pidan dua sido kok. Oh, kok tahu? Jeneng beli cara kungkungan nyaman. Wah, that's right, brother. Mendro. Eh, Mendro, oke, tambah deh. Ada. Hai. Hai. Hilang bensin. Aku di sini tidak mau merayu kamu. Aku mau merayu dia. Main. Tawang yang ada aneh. Ini ada aneh. Ya, kan kalian gitu. Hai, Reguk. Reguk pecah. Adi layon sari. Hai, ingatlah di sini. Aku tidak menggunakan alas kaki. Kenapa aku tidak menggunakan alas kaki? Kenapa? Karena kamu alasanku untuk melangkah lagi. dadi pembalap. Hai, Gék. Iya. Ada yang beli-beli gitu besok itu. Gék, oné mau kenal aja, Wi. Ih, kayaknya oné manis aja, sedot. Dah, dah, dah. Dah, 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 keték. Oh, dah, keték. Dah, keték ilang mata. Iya. Duh, mana kita mata cang mulut ini. Perkenalkan nama Wi. Wih, di jedang ci berlekat. Dia kadang ngajak kita, eh, ci toné lekat, toné lekat. Nong cia. Ci mari lekat. Neng ci ngeliat. Hah? Aku mémé awak ya. Iya. Dadong ci. Iya. Dut. Raja bolong. Adi sing mepeda-mepeda. Duh, duh, ngeraos, duh, ngeraos, duh. Iya, ngeraos. Bukan jadi gua ngerebut lucu nih. Ya, makin, duh. Pang tawang dia, pang tawang. Pak Pecalang. Oh, ternyata ada orang ganteng di sini. Oh, ini raja? Ya. Ini raja. Ah, baru sadar. Tak keren potong dari titik begini aja. Ini niki Gusti titiang ini. Oh, raja. Ini raja. Ini Cina. Raja Cina dengkek. Eh, beceki dong. Sing ada raja dengkek. Tapi yang alihan cara di Galungan ini. Oh, iya, Galungan. Coba ci ngoyong tengah-tengah di situ. Oh, jangan ngoyong. Harus serasi. Melirik, melirik. Ah, kan serasi. Ces, ces. Ah, iya, nanti sik aja. Sik aja. Penyor. Penyor. Yayasan bunga. Cet sekali. Ini, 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 ini. Kaja apa bener? Dok kaja, dok angin. Eh, ci paling ya, Bo. Dok kaja, angin kau. Eh, aja. Tapi, Bu, dok angin, dok angin. Tapi dia kaja. Berarti ini itu kene kaja angin. Oh iya, nanti saya kaja angin, cara penyor. Cara penyor. Wah. Mau setengah? Wah. Mau payah. Ada setengah. Setengah. Iya. Ah, mau jelas. Karena agak simpel kan, Dik. Oh. Beragan itu. Sanggah cucuk. Oh, sanggah cucuk, ya. Pecah sanggah cucuk. Yang pasti dulu. Ah, iya, nih, sing lot. Ah, agak jelas. Apa nih? Tai cicing. Perawan. Apa tai cicing? Apa hubungan penyornya dengan cicing? Loh, kan penyor, sanggah cucuk, cicing mencuri gitu. Aduh, kita nyen Sumendra. Eh, gending. Oh, gending, gending. Beli mengertos. Oh, oh, eh. Oh, oh, eh. Oh, oh, eh. Pantes bukan di pelong. Beli tusing bani. Oh, oh, eh. Beli dua galak lelapan. Tepuk tiku, ya, cicing, tepuk tiku, ya, cicing, tepuk tiku, ya, cicing, kain, kain. Eh, beluung musik. Beluung musik. Eh, ya, gua nih, gua nggak panah. Tahu apa ibu? Paman Saung Galing, Pak. Dia balik. Lanjani ke toko. Jejak, jejak. Bisa, bisa sadar ki bondol-bondol. Nah, lanjut. Lanjani ke toko. Jejak ke toko. Hah? Mau lah. Tiang sing bani ka toko. Jejak, jejak, jejak. Kalau bebas gitu. Jepuan serpent bungut itu. Kalau ke saudara jumah ya anggon sih ya gua bungut dia rekam anggon gua. Masa? Ada, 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 budak-budak, budak pantas. Ah, sini Bang Li. Oh, ternyata di bola rumah sakit jiwa. Oh, dia kece. Ramean ke gua baru bungut. Ternyata cai jelema budak mulai cai ke Bangla. Oh, di jalan raya, yo. Jejak, jejak, jejak. Awal, tadi Bang, tentang Kabupaten Bangli, eh. Ada dulu, pasang foto jak dulu lem Bangli. Tak ada. Sing kéto munyiné. Mana, Kak? Aduh, kéné baé raga idup di guminé mara bisa buku apa né, Ru? Tambah kéné bakul ada, ajir ada, astra ada, tapi mara dong nak. Jir, jir apa né, jir apa né? Jir, jadi kurang mana tuh jir? Jahit. Raden sang gong tuh jir ada. Si yang jir tuh si jir ada, tong ada, anang ada, duk ada. Ada. Raden sang jir gong ya. Makané yang punya kendang di Kintamani beda aja kendang di Bangli Kota. Ah, jadi boleh ada. Oh, yang di Kintamani aja punya kendang lén. Eh, kan? Pakapenga, pakapenga juga. Juga, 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 sira. Oh, ke sira. Oh, tuh jadi gong. Ah, tahu, Kak. Munyi pasti jangan cia di Sekawana ya. Ada, ada. Oh, iya tuh. Oh, di Sekawana. Ini bapak nak hijau, bapak ke pura, maturan gajah dan sekarang gong. Pakapenga, pakapenga juga. Juga, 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 sira. Yang di Bangli Kota, yang di Bangli Kota. Bangli Kota serba O. Oh, yang di Bangli Kota, orang itu. Munyi kendang lén. Pakao. Pakao, pakao, dugo, dugo, siro. Metakon, gong kaki metakon. Siro, siro rauh. Siro. Jelema semua. Hei, paman saung galing paman. Wong calon arahe. Eh. Jadi nama gong. Eh. Ini, ini. Wah. Ya, masa kejeban, kejeban, bungut. Ya. Eh, kalau cowok ngeliat cewek itu gimana, Kek? Sensasinya. Ayo, Ratu. Gendingan, gendingané I Raja Pala kan, aduh. Oke, aduh. Gendingané Raja Pala. Sudah wangi, oke. Siu, ngadi niki. Mana niki? Mat Raja Pala. Ada kan? Senang Raja Pala ni, Raja Lengah ni. Raja Pala. Ada ini tu kan. Jero-jero anak istri caplok cicing. Tepuk tiku ya cicing kali. Itu gitu, Lilik, nih, nah, ya, tuh, aneh, aneh, betul, bang saya. Roger, Roger, jangan, Roger, Roger, oh, anak istri. Bagus, Ye. Adi bagus, Ye. Men anak istri, jero, jero. Jaket ayu. Oh, jaket ayu. Kamu ini mau. Sakit, sakit, sakit. Lawan tuh, lawan tuh, lawan tuh. Aduh, sakit. Ini mau aja dia olok-olok sama dia ya. Jero, jero, anak istri. Sing gending, sing pupuh, jangan disko ke dia jadi bapak. Sing dadi tegul bungut tuh. Titiang wantah widyadara. Yen sulasoh para. Balik dong, balik dong. Eh, rancang pada segera kita, kita rekam saya. Jero-jero anak lanang bagus kendang. Titiang wantah widyadari. Yen sulasih para. Dedari. Aduh, dedari jadi lantas di tengah jalan. Ye. Tenuning niki dedari Ken Sulasih. Pantes ya bersinar. Bersinar. Cara gendingané. Iya. Mana dene masunat seperti sunatin bulan. Sunatin bulan. Satmaka sunatin bulan. Anu ini dari Ken Sulasih. Ken Sulasih, tiang Ken Arok. Itu dari Cerana. Nah, mapan niki sampun masuara panjenengane. Ijo sudah Pancasila. Warung gitu. Ade, ade, ade. Wong setut. Kamu itu ya agak pada aku. Adi, mapan sampun masuara. Adi, inggih. Dia kena, dia kena beli. Ah, iya, Pak. Dia ganti itu lantas ya. Terus maksudnya? Aku aja bakal tagih Dewa, ya, dia ke Dewa merabian aja ya. Alah, apa tagih Dewa banyak, banyak, banyak. Tagih. Mobil bakal tagih. Mobil liu. Di Jogja. Di Penawangan. Mobil. Semua pakai tanah di Tusan aja. Ngalih badé sai tuké aja. Oh, ngalih apa lagi? Ngalih apa lagi? Badé. Badé sai apa orang tua? Nak dagang badé. Di koké. Gajah lengang, lengeng, panjang nak lo badé. Kenapa, kenapa? Bedah badé. Apa badé ki Dewa? Emas, pipis, berlian. Apa aja tagih Dewa? Emas, pipis, berlian. Gelah. Alah, ini mulih nah ke Tegalalang, dek nah mamahku sama sero. Mas pipis berlian, bibi mengkep alih ring pegawai LPD itu. Ampura titiang Ratu Agung sinampura. Sampura ada. Wah, apa nih aja? Bodoh saya nggak mau dengan itu. Awas sing lalung pincet nah. Gelas yang jelek. Pinaka patih marwantening jagat Kediri. Adi sang aja anaké buku déwa, anaké buku manira, gelas yang jelek, mula tabeng wicang itu di jagat Kediri aja. Oh, gelas. Triana Patih Madri, tuan. Oh, Triana Patih Madri. Sang pinaka pepatih paling sugih, paling bagus tuh di ini Kediri. Ucap cinta ulang. Baik, Budiman, sa. Beli nak mau botol bayi ke di Dewa. Don. Ah, beli sinampura, Patih Madri sinampura dia. Kocap nih makayunan dia ngangen aku. Jojo, beli kanggo, beli kanggo kurengan aja jadi. Ngiring beli, beli, beli kan. Kalian beli saja di karang kepatihan sing ada nak metek. Karuang Dewa dari tukang metek-metek pipis kan duduk gaé. Tukang metek pipis nih. Sekarang mau wacana ini, wau. Mas, tagih Dewa. Nggih, Mas. Tagih Dewa. Berlian, apa ya? Berlian, tagih Dewa. Kita boleh mas, mas, berlian, perak, aku. Yang sing perlu kan mas, cuma nah, yang pinunas yang ring beli mas. Apa bakal tagih hati Dewa kan ya? Sapuniki. Becikan kira kan mangkin. Beli? Beli pinaka tabeng bijang di kering Kediri Raja. Kita kalau kita ngiring beli makeran kabeh apang wénten desambok kupak telu. Ah, ada. Sampun ada emas sing pipis sing perak sing sampun nanti. Ah, kalau ada sambok. Udah ada sambok kupak telu. Apa? Sida. Yang boya jan nagih adalah unik beli sambok kupak telu nika. Adi cén mana buka gitu. Ngerah beli ring Google. Sampun. Apa orang Halo, ngerah. Di Kediri Raja wénten. Ternyata Patih Madri ini bisa juga. Ayo, ayo. Di Madri? Kita kalau kita ngiring di Mekah, kami akan menjadi sama buka, buka juga. Kita kalau beli ngelawan nanti bakal itu nganten makanya sekedar. Nggih. Aku patut nih. Sambok kupak telu nika. Sambok kupak telu. Ring Kediri wénten di Allah beli mereka. Ayo, orang yang mana? Apa kedake sambok kupak telu to? Apa sujati nih, Pak? Pedas ya dibeli nih. Ini sambunan di permandian nih. Sekarang tak usah. Sambok kupak telu nika boya jadi mas pungelan Prabu Erlangga ni angon yang pecek-pecekan bakes ya. Wah. Ya, wong pau istri di tengah kerja. Wah, musuh niki dari niki, Pak Dek. Nak ngeluh memodal jegeg bilang-bilang main. Ning ini. Patih Madri, kéto cai Madru. Madru. Irang, Ratu, irang. Mati aku dulu. Ci sebenarné naik gedeg sesodan waké nak. Panakné orang ci bisa ngeliak, ulian méméné ratu né ngeliak gitu di sini. Malah cai kuasa perlama. Nah, perlu yakin yo, kenahan malu tuh. Kenahan malu. Ini lah aja, kan. Oh, tidak. Ingat, ingat. Ya. Lalu pula itu. Eke. Nih, lalu main pancilaran. Apang sida dia bencana, cerita. Dari peguyangan barang. Ulian saking apik sesuunan waké. Cai, umur. Bukan dari saya. Akhirnya. Lalu pula itu. Eh, karung ini, karung ini. Karung. Wah, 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 jam ini. Duh, ini, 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 ini. Mangkin kandungan pecah. Ya, udah tidak ngomong. Jadi dia mati, saya dulu, saya dulu. Jangan sedih. Ujang saya gede. Hah? Eh, anu, pokoknya Nyai jani lekas dadi paksi. Ayo. Coba, masalah kita bareng. Eh. Terus, terus bukan ada paksi dan bayar makan sih. Saudara, apa ngantos? Apa kan ini? Mati! Mati apa ya ini, ini? Yang saya udah piring, apa? Nah! Wah, lalu begitu. Ini beli. Apa wajah belanja apa yang itu? Ya, iya, tapi kok sih, Ya. Eh, Madri, anaké Empu Déwa. Ngelektekan, ngelektekan kawisésané Ratu lamun aku jani. Mapan sing sampun menjadi maksud itu. Makanya apa yang tadi? Eh, boleh. Iraga suba dadi paksi raja kengken. Apa dong sih? Ya, lalu pun ada. Wah. Maju kamu, maju kamu, bukan. Gimana? Iya, iya, jadi sira pancen mati tanggung setapak. Yen yukti kita perlu gitu. Wah, tumedun mati tanang kunci. Eh, ya lalu, mula saja nih mau wibawa, mula saja nih saja. Kéwala rakyat anu mati sing mundur apa lawan ini. Ya sakan nih Prawira tuan udah di luar nih, ayo. Berarti sing bisa berkabar masalahnya. Wah, kuat iki, Bang. Ya, cukup, cukup, sabar, Mas. Eh, mati Déwa, ya kula cai saja Prawira. Ini yang kesaktian. Nantang payu pun tadi tuh. I Mati kéngkén san? Suba buta matané. Matur tuh jani. Inggih Ratu, Ratu sesuunan titiang Ratu, sang awerak ring jagat Dirajin aja. Durus medal kan Ratu, besek sampun. Medal, medal, Ratu. Wénten berita, niki wénten berita. Pidaging nawegang Ratu, sesuunan titiang. I Mesah sampun rauh niki ring ajak-ajak puri, ipun I Mati sampun buta matan. Sampun kotok ya matan. Olah keriana Mati, iya sampun kasor. Sampun, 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 Ratu, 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 Ratu. Yukti-yukti kita sisya sira Mati. Ini? Ini ya. Napi malih wénten tugas niki? Yén ning kéné kanang wicara. Dangan dén sira wanu nadep wipraya angawé pralaya. Yan saman Enak mangkin puturi dilapas sira rabiné, wipraya lemutuk markanan setra kanda mayu. Inggih, Dewata Sri Ratu. Mangkana juga yata, wipraya, pamoyaken kanan sisya prasama, lamakana kasidan lumampah malikanan kediri. Inggih, Ratu, jadi, dari punya sisya. Bang yakin jangan naon sisya prasama. Lamakana kasidan, wah, Aguyan barak, pada seluruh sekarang, kecil di kanan jalan. Gering gerubuk jagat Kediri mangkin. Ini kita mana saya ini, mana itu, mana? Siaga-siaga yang lain. Iya sih, dengerin. Hah? Iya, itu iya. Iya, iya, iya. Jalané nu benyah itu. Sorry ya. Cang menang. Jalan benyah tuh 90% jalan-jalan diaspal. Ning ajanan nganti di ini. Sing mengkuliah. Parkir kencang di Padang Galak. Kesalahan itu. Terus, terus, Pak, terus, Pak, terus. Bias Tenggara, seperti yang sareng sami, tajang yang ki kalangan paling spektakuler. Kamar mandi telu. Sulinggih sih. Pemedek dua. Bah, pemedek itu sulinggih, mencelep. Sing betepuk tulisannya sulinggih, itu mencelep. Dia buka keliting. Oh, itu mantra gitu. Dinding buka baru. Oh, kalau tulis sulinggih. Tapi dengan nggih, suksma titiang sareng sami, riki terus. Kenapa? Dusan. Oh, gumi Dusan, gumi tenget. Biasanya nyalonarang di pempatan. Jadi di sisi pangkungnya. Nemu gumi ini mula tenget. Lah, tiang timpal. Jadi pemeran film Hakim Roda Mas, Déwa Jenglot. Déwa Nyoman Susila, peran Déwa Jenglot. Pasukan JI gitu, Jenglot Indah. Kemetik gitu, tanpa gigi. Iya, kan Indah. Uling pidan ajak uling truna, itu satu-satunya orang yang tidak tamat dengan gelar ST. Sarjana Tondén Pragat. Keluarga besarnya betul. Makanya ya iraga hidup di Bali luar biasa cara mangkin nyidang mayadnya, nyidang nangun karya bukan hal yang mudah nih, susah. Tapi mawinan iraga niki adalah orang-orang yang beruntung di zaman sekarang, di generasi ini menyaksikan karya yang agung. Makanya ngiring nunas ica sareng-sareng, sané madué rejeki, ngiring mapunia sareng-sareng, sané madué tenaga, ngiring ngayah sareng-sareng. Nah, niki dasar. Bila penabuh magamel. Oh, pecalang buka sama peteng. Nggih. Kira, Bu, nggih. Nggih. Ya, Man, seger. Seger. Nya bangun. Si seger. Kurangnya, nu ngedenang. Nu, ganti. Ini tiang lah nyang uling pidan saja, jak jani, nu lah setungkara. Awet selem. Itu mah kayak di pengelasan pidan tuh. Masa baca jayu, las, las, gitu, las. Gitu. Jadi gini, iya, ibadah las. Gua tawang ibu selem, baju selem saluk. Ané putih saluk pangenah, kulitnya beda. Iya, putih asli iki, buat buka katih. Si Maning lawan tagih cang kurennya. Maning lawan? Tuh, Maning macem-macem. Satu kene dia bertaruh si Maning awak-awak tiang malu nasi hijau. Wih, luar biasa. Sidi itu. Marunas Tirta kene jek, kene iya, ternyata nak Tirta di samping. Kena kritisan, dramatis ya. Nih, sidi itu taruh. Pico ngeteng-ngeteng. Kira di sampingnya nak meketis lagu kena. Makanya jadilah realistis berpikir. Pemalih suud pemilu, pemilu suba liwat, pemilihan apa adane legislatif sampun lewat, pemilihan presiden sampun lewat, akan ada pemilihan kepala daerah. Niki ane perlu contoh, pemilihan pesta demokrasi sudah berlalu, tetapi persatuan masyarakat dan pusat tetap menyatu seperti sedia kala. Dekutangan niki, pang sing cara tongos tiang itu. Suud pemilu, Betara medung. Belajar mapagi. Oh, liu kejadian tuh. Jero kurenan tiang, ibit satuang tiang. Yen tuh satuang, pidong bener. Yen sing satuang, sing tawang. Kurenan tiang niki orang-orang yang betul-betul kuliah di kebatinan, batinnya kuat. Asal urusan pribadi, meli kebaya, meli sandal, meli bros, gelang sing tanggung-tanggung. Songket 700. Ini paling mudah. Kebaya sama seket. Nyet di berulah. Bros, sandal popit, 4,5. Kayak jepretan tuh. Meli buah nganggeh. Ané kal aturang kén Betara nganggeh. Ia mabegeran ka pura, meli HP ci 14 juta. Oh, hebat to. 14 meli HP. Meli canang tawah. Tiang sing ngerti né. Boleh nak uli jumah uli sing mengajak bepayas toen. Karena kamerané koné misi filter apa ja kedas. Barang bebuak. Kedas. Foto, Pak, foto, Pak. Foto masuk cekrek gitu. Ah, mokot. Jauhin, johan. Cekrek. Ah, masih mokot tau. Jauhin, jauhin, jauhin. Gitu, johan cekrek. Coba ganti HP-nya, Pak. Nyai ganti baru berangkat. Guna kéweh aja. Ipuan sangkepang désa juga. Gara-gara beli yang HP baru. Wih, cek terus kéné. Bungutné sambilanga mapuja. Cek orang cek mapuja. Kemik-kemik bungutné sambilanga buju-bujuang ke samping, bungut jelék bin buju-bujuang ke naga banda tepuk. Ngerjang di pura. Wih, luung ngerjang jadi, ih, lima tengawan ngisi dupa, lima tengebot ngisi api, sing betolih dupané dija, sanggul timpal. Kudus nasib baik. Nah, makanya mangkin, kai kita boleh mengenal teknologi, tapi jangan lupa dengan religi. Dadi raga apa dan up to date dalam media sosial, tapi jangan lupa Betara jumah nak bisa maan canang sisa. Meli canang abungkus, ngunggahang pang telu ngunggah. Pertama ngunggah di Facebook. Kedua ngunggah di TikTok. Ketiga baru di Merajan. Betara terakhir ngunggah. Becanang sisa. Makanya orang kéweh jani. Yén sing satuang nak sing guguna, yén bo satuang nak bengkung. Inilah ada perlu kita jaga dari konsep Bali yang kita miliki, Bali bersih, aman, lestari, indah. Bali, apa di sini? Bali adalah banten adat lan idep. Lalu ia niki ngiring ngaé pura gampang, miara ané kéweh lan piara dengan semangat spiritual yang sama. Jadi yang lain amo nih, ini Calonarang luar biasa, ini biasanya di peken nak uyak ujan ya. Jadi lén uyak abu. Saja tuh, oh, hebat. Wih, mudah-mudahan bin 6 bulan, bin masih orahina mai. Berharap yang agak sing yang orahina mai, yang mai aja. Parkir ditu bin. Kedidian model itu. Nih ngelah nyamuk, tompel di jelakona bel. Dong orang jalan usah bin pok. Jalan campur aspal 90%. 2024 100%. 2025. Sosok banget. Bel, ada, Bang. Apa kamu bicarakan berdua? Bel, ada Bang, ada Bang, ada Bang. Sing ngalih salon plus. Adi tawanga berarti ci ngintip. Oh, ci macamnya macam. Nyama jadi Gianyar. Kéto persatuan Gianyar yang dukung, ditu sing ada acara Gianyar mendukung. Bukan persatuan, karena di Gianyar ada gaé. Lén, jangan hanya dukung persaudaraan kuat. Ijo. Uli Penyaman. Kurené uli jumah cangé. Begitu Pak Ketut Mario, seniman besar di Tabanan, asalnya Klungkung. Wéh, ci sing nawang né pura né dini né ajak pura dalem cangé di Batuyang to. Dini pura, ditu pura. Cara hubungannya berjelas aja Déwa Susila, Déwa Jenglot to betaranya nyama. Déwanya kan? Déwa Bongol. Déwa Jenglot, Déwa Bongol, né cék bener. Pidan. Ani, anu, aduh. Jatné batang jengot to. Sing batang jengot, nak to kan gelas sisa, no. Oh, gitu. Déwa Bongol ada itu betaran, Déwa Bongol yang betaran cangé medukulan. Ada bisa gitu? Bapan cangé sanggah nem rajan pidan Sudéwa. Nu sisa kayu apa mulih? Terus sing medukel ada ya, betara sisa dah. Bungut ci pelajar masih sembrong bolu. Gaya bareng lah setelan baru dia. Oh, setelan baru nih. Kecil pegawai Indomaret. Cik, cik lah, cik pernah bawa kene, mudah-mudahan nih. Ah, nok. Tadi nok. Mampu cang wayah-wayah. Oh, bisa nih. Umur nih. Maksudnya? Paling muda 79. Oh, jelek, jelek. Jelek, ganteng-ganteng. Tadi ganteng? Onyo sujenan. Maksudnya? Terus yang suci ada, ada yang bro, ada, ada. Asal suwun mengambil ben buahnya ngaben. Nah, kalau belajar menjadi lemo, dadi ini cik ada yang tutur. Wéh, nak di dusan ni baru nak menang-menang kene, kene Cina blok-blok ni, nak wikan-wikan ini, coy. Paham, Cang? Enggak. Di dusan ni. Kedengar kita lincir, mesemir. Mesemir. Boleh ke bandara. Apa? Uban. Di dusan ni ada barong menek-menek sepeda. Di ijo. Eh, jengki. Jengki. Sopir terbaik tingkat nasional. Itu aja. Iya, cuman penghargaan sopir terbaik, sopir angkot terbaik tingkat nasional tahun 1989. Itu aja. Iya, penghargaan oleh Presiden Soeharto tuh. Honok ada di Dewa Bongol mendapatkan penghargaan sebagai gigi tersedikit. Mulai di mau bangsa. Cik itu anjing nama ado kali alawar. Genep anu ini Sugro yang kau jalan. Ngobrol gini, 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 kita berjalan. Jumah, ini jeneng. Jeneng, muat, berair nih. Bisa ngomong ya. Siap, siap nih, boy. Ini tagih cang kurang lagi. Oh, jadi cik gitu. Oh, iya. Sing jené malah depan jumah ya berjalan berang-berang. Ada kerauh besik jak dasau. Ye, ye. Jené berjalan. Sing kaé gitu. Iya. Kaé jené kerauhan jadi. Adi gitu. Bukan berat tuh pedalem pejalannya sing kerauhan. Oh, sing. Eh, ngasal kerauhan cetik ya. Di Banjar kerauhan macam-macam ada jadi. Iya. Kerauhan sadar ada. Iya, terus. Tiga kan. Ini ngiri kan? Adi ngiri kan? Sandal ngebles. Selalu ada win. Soleh. Makanya isi gumi dah, awak baju umum ini di dusan. Nggih. Kéné persatuan masyarakat di dusan ngidang ada banget mangun ada badan pura pusat luar biasa karena persatuan yang luar biasa. Bukti nggih. Iya, karena persatuan. Eh, karena persatuan masyarakat ngidang pura kéné. Karena tukang. Karena tukang mengidang. Eh, yang saya ada masyarakat mah ya, sing idang. Idang. Itu. Pipis, oh. Tuh, itu sekali pipis masyarakat bersatu. Lanjut menjadi lima, ini terdiri dari empat banyak, yaitu Gedung. Tuh gedé, tuh gedé, salah. Pesan zaman now, ini kelawan sing jani. Eh, gelas gigi, gigi mau biasa gelas. Nah, kalau gitu, dini Banjar Kaler ada, Banjar Kangin ada, Kawan ada, Banjar Alit, Pak. Kok tawang sih? Latihan mati. Banyak kali di jauh, di jauh. Eh, banyak, sisi nawang. Sisi nawang, sisi nawang, mau berhenti. Di jauh, di jauh. Eh, di jauh nih. Banyak kali. Sisi nawang, sisi nawang, nyamuk, sisi nawang sih. Di jauh, banyak kali. Kacau, banyak kali. Kayak semangat paling, nah. Sih. Sangsok. Oh, jelas kan awak selem no. Awak bejuru selem, walik. Iya, selem. Angel belajar. Iya kan selem. Engkén? Cang buuk. Jeléng buuk. Oh. Maka dan bumi dusan. Dusan. Dusan itu belajar, maka pelajaran bagi sastra. Cén ada pada dusan. Dusan terdiri dari dua kata. Dusan, dusan. Né berarti gelunggung pada wajah. Yang cén pada wajah ini, decang tak kono. Eh, bojog. Ci menepuk bungut ci dusan, dusan. Itu artinya. Ya, cang. Ya, cang, rajin ngadiang pelih, jadi cang mati. Apa arti dusan? Yé, dusan, angkal né, nak dusan, tu anak pertama. San. Menang, menang. San tu matahari. Berarti anak pertama. Jalan-jalan ke matahari. Surya adané, I Putu Surya. Adi bisa dia bongol. Ya ada penglingsir ini kena awak. Makanya kena belajar menjadi lemau. Dah awak aku mau ngomong subro di tiang. Wénten Pragusti, Pradewa, wénten riki ampura, wénten Suryang titiang aksamang, niki mula bungutné awak ngomong, bisa sing oleh lebah. Doh, itu tadi jero mangku di ngaji. Ke kija. Kal kija. Jagi kija, kal kija awak si mau pelitan kayak satuan si mau pelitan. Cuma coba tuh yang kal. Kal kija. Kal kija. Mau cina, mau ji. Udah sakal. Aduh, saja budal, kéngkén. Menang, menang. Mangku istri menang. Mangku lanang, menang, kéngkén. Nah, si mangku lanang mau menyangkut lagi. Ini nonton nasi dicari. Pasti dah itulah baterainya ya. Pasti kelilingnya kebanyakan di pura ini. Kurang disepuh lagi sepuh. Nyalanting tadi. Menang, mangku istri. Mau dalam aku lah. Nyampein slow kadon. Padahal ada nyelokan, ini ciro niki. Mau nanti kamu bangun. Dalam diambil slow kadon. Saat slow kadon niki kalau tangannya paling. Ayo ya, ayo ya. Ini tuh, itu nak juga nak iring budal. Oh, iring, iring. Dalam taksunya. Sampurna di tiang semua, apa dia nak ada udah nahor balik bos, mana? Kan waktu dulu campur aja belum deh. Jadi kita mungkin pun semang niki mah pun ya. Mangkin jaga mulang pegelem malih. Aduh, yadnya dia mulang pegelem. Yadnya maksudnya mulang pegelem. Bucin. Ini bang bucin ini. Ini cuma besok. Jero mangku. Udah jero mangku, jero mangku nang ada istri nih. Istri jero mangku. Hah? Berarti mangku istri ya? Inggih. Jero mangku tuh nih. Dia bangun, dia jero mangku. Udah, udah, dipanggil lagi, dipanggil lagi tuh. Mau nak mau, mau nak mau dipanggil sama cucu, mau nak cucu nih jadi. Ini kalau kirimin minyak nih. Nih, nih, mana? Ampun, ampun, tiang mau. Nah, tiang ngambil ke pura mau. Dia lagi, oh, dia ngambil. Dalam mangkulang, ampun. Duka mangkulang. Oh, dan nyak melinggih, dan nyak. Apa gedé, Ci? Apa sebenarnya? Seumur hidup, domén jelema mangku lanang nganggo omang-omang. Cuma, karena mangku istri persiapan tempat omang-omangnya. Mau bikin omi-omi. Biasanya juga mangku nang apa baju, nang omang-omang. Oh, niki putu nang mangku. Putu nggih. Sing, omang-omang ada. Sing. Putu nih. Cucu, cucu. Cucu, cucu. Putu masalah. Putu masalah nih. Oh, yén bagus, ah. Cucu udah di putu. Bahasa halus dari cucu itu putu. Putu nida. Yén putu alusan dadi cucu kita. Eh, betén bungut ci kecuh ja dadong ja. Enggak. Betén bungut ci kecuh ja dadong ja. Sesep cen bungut tadi. Kecuh, kecuh. Udah dadong ja sesep ja. Sesep, sesep, sesep. Ini. Apa sing sesep, eh? Ini. Cium, cium. Cek keras gitu, cium, cium, cium. Saya ada kebohongan. Eh, negara nah. Balé banjar bo pragat, inget tau. Somaya sing ngalih ka Kodong Mas, kan? Kanti cang liwat mani kemo ker kericek, cén itu. Pangulah. Sebentar, sebentar udah bicara. Nih. Singkat cepok. Apa tuh? Pindah. Pindah ya. Ada cek tuh setelah menatap masak. Menatap masak. Menatap masak. Sekokon, cai. Luang ini, Mas, ini udah setengah apa? Apa? Kuangin. Luang ada kuangin. Daripada cuma acil. Ini. Semua gamel-gamel. Loh, dalam dia, gamel. Mana, Jan? Aing ngalih gaé, terus ada gaé. Sing ada. Bejinggit. Aduh. Sing ada kéto. Nak mula pasemetoné luung, makana iri ki atur maya. Sing cang sing masalah pasemeton, cing nying urip pesu. Sing kena. Meléklék ci pesu. Aduh, sing léklék, pesu, pesu biasa nih. Eh, dah ada gamel. Benar, gamel. Yang baru ada gamel, igal lah, bodoh. Ah, coba kan. Oh, iya. Nah, nah, nah. Gorengan tuh. Kuati gamel lo. Kuati gamel. Gara-gara nganterin mangku. Mangku ada nasi cok. Itu. Yang penting nang ini nanti ke mangku. Yuk. Cabut. Iya, boleh kita. Boleh, iya. Mau mempergikan diri. Iya. Mau mempergikan diri. Nyak jamoné sudah. Eh, berapa? Kenapa sampai Dalah jengah sané becik. Santukan niki sampun sangkaning maosan omang-omang. Ci gara-gara menunda. Nah, ini berarti ini ngoyong masa hujan. Ini, ini. Dadong tiang bisa ngeliak, apa tiang bisa ngeliak. Ada apa tadi? Ini. Males. Ini males hujan. Ini yang. Iki, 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 iki yang kerjane. Ane lingsir, lingsir, ikan bajang-bajang, iki. Bajang-bajang, aduh, iki. Iki baru jadian, sih. Gua bajang, belum. Bisa dan gampang lagi, gitu. Bang, Bang. Bisa, bisa lu, Bang. Oke. Aé, sing ujan. Nganggo data tuh. Warga lucu, eh. Tabe, tabe. Keren. Ini kadek aja ya. Kadek aja ya. Ini di belakang. Belakangnya kadek. Bang kadek. Sabar, sabar, sabar. Yoga, Bang, yoga. Ya, kabar. Hari Sabah niki. Hidup. Udah tekap kan? Ah, kacang, pisang kan di sisi. Aja. Ya baliknya langsungnya. Balik langsungnya. Balik lah. Hah? Sing banyak. Turun batang itu ya jangan angin banyak lagi. Hah? Pak Yan, eh? Pak Yan tuh. Pak Yan. Ada itu dia mah. Ngalih lang wau iki. Hah? Untuk mas bakal ninggal, tidak dia nangin ngedang. Hah? Apa? Baru lucu nih, baru lapangan ini, Bang Yang kan, Bang Yang kan. Hah? Nun nonton. Hah? Betul. Man mati, kan? Man mati lah kota. Yo langsung silih. Jero. Jero. Ya, man kamu lah. Ben mani sing ke anu? Mani di bank ada. Ben mani tanggal 23 di bank. Bank. Buat apa nih? Hah? Terbongkar.